Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ali toolaa aniŋ ali jamundaŋolu. Moo be daa wo daa Gambia, Gambia ye banta la. M be a fo la ali muumee la bee ko assalamu alaikum. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, n niŋ ali se duŋ n na programoolu kono miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, bii mu teneŋo le ti. Jamaa jamaa bii suutoolu la m buka miŋ be keriŋ ke. Hani a tara miŋ be keriŋ a jarita moo doolu ye le a ye ke tili wo tili. Bari tuma la miŋ na kabiriŋ ŋa a dati, n ka a ke le tili wo tili. Bari tili wo tili kuwo wo niŋ dookuu doolu wolu maŋ ke kiliŋo ti, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa a talaŋ ŋa a ke a le tili saba ti. Ɲiŋ tili saboolu, wolu le mu talaata luŋolu ti saama, arijuma luŋolu la, aniŋ sibiti luŋolu la. Bari bii ŋa safeeroo ke nuŋ koomanto la, ka moolu kalamutandi ko bii hani a be ke la domondiŋ ti, m bi naa le n niŋ ali ŋa wo fo. Bayiri niŋ i ye kuu je, kuu le ye a saabu. Mandinkoolu ko saabu kulu saabu. Bari janniŋ m be duŋ na programoo kono, jamaa jamaa n dalita miŋ na, wo le mu ka programoo dati niŋ Mansa Tallaa too la. Bisimillahi rahmani rahim. Ka Mansoo warandi, ka tenturoo dii a la, aniŋ jayiroo miŋ ye a loŋ ko i maŋ dandulaa soto. Ɲiŋ Mansoo loŋ kun fayakunoo ti, anduŋ ŋa a moyi le Laalo Keebaa meeta a fo la. M be duwaa la a fanaŋ ye neemoo niŋ kafaroo la. A ko foro kendoo soŋo nte miŋ ti jawoo si a lee la, bari niŋ a meeta siniŋ Ala si i seneyandi. So wo le ye a saabu waati wo waati, n ka Ala tentu, ka Ala jayi, jayiroolu minnu ye a loŋ ko dandulaa te i la. Bayiri ate le mu kun fayakunoo ti, ate doroŋ noŋ Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a buka fili. Ate doroŋ noŋ Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a buka misteekoolu ke. Wo le ye a saabu waati wo waati ntolu joŋolu fo n si ate warandi ŋa a finkoŋ. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, Mansa Tallaa ate le ka joŋo tanka, walla n dalita ɲaamiŋ wo le mu waati wo waati ka tankoo ɲini a bulu. Ɲiŋ kamma la a se n tankandi neŋolu la masiiboolu la. A ye murundi, a ye n tankandi neŋolu la baramariloolu la. A ye muruŋ, a ye n sisoo kono kuu, a ye kamfaa bondi jee. Baadiŋolu, kamfaa mu hadamadiŋo jawoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ kuwolu be keriŋ, waatoo miŋ ye a loŋ ko kamfaalu be keriŋ, i ka i koo dii kamera la le, bayiri ŋa nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne ko kamera boko le ko, n na moto walaŋolu, n na moto baaroolu. Niŋ n siita n na moto baaroolu to, a tara n jusoolu be booriŋ, jamaa jamaa a koolaa buka ɲiiɲaa, niŋ a maŋ ke Ala la mansabaayaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ n kamfaata fanaŋ, n siita kameera to a ɲaatiliŋo la, bayiri kameera mu feŋ ne ti, ite ka i faŋo je le wo kameera kono ko fanfelendaŋo. Bari duniyaa bii, moo be daa wo daa, i bee be i jiibee kaŋ ne, moo wo moo niŋ a lafita ka i jiibee. Ite maŋ control soto wo to. Doo si tara China, doo be Gambia, doo be India, doo be America, i bee be i jiibee la. Anduŋ ɲinnu miŋ bee ka i jiibee, doolu bi jee wolu mu i la wuluulaalu le ti, doolu bi jee wolu mu i horoma moolu le ti, doolu bi jee wolu mu i kanunteelu le ti, doolu bi jee wolu mu i jawoolu le ti. Wolu ka miŋ ɲini, wo le mu ɲiŋ ti ko i si katoo ke saŋ 20 muumee bee to, i be looriŋ i la kuwolu la. Bari i ka montaroo miniti 1 le batu, miniti 1 miŋ ye a loŋ ko i be tarabasi la, i be boyi la, wo waatoo le itolu ka doŋo dati. Bari kuu ɲiimaalu minnu ye a loŋ ko i tambita, wolu buka sababoolu tentu, i buka sababoolu jayi. Wo moolu waati wo waati, wolu be ke la koomalankoolu le ti, i nene te ke la ɲaaboo moolu ti. Baadiŋolu, moo miŋ ye a loŋ ko a buka sababoo tentu, sako sababu betoolu. Ate hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ ke kuu betoolu to, ate daa te wo feŋolu to. Bari ate ka hadamadiŋo batu le, waati kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a be terebesi la, ate se wo ke celebrationo ti ka a tandi ko bii wo kay, ŋa n jawo soto le. Wo le ye a saabu bii, n ko ŋa naa n niŋ moolu ye kacaa, bayiri n sonkoolu siyaata, kajafiroolu siyaata, nendiroolu siyaata. Niŋ kunuŋ moolu ka n neŋ nuŋ, bii a dobulta le, kaatu ko nte faŋ ŋa a loŋ ne miŋ ye a dobulindi. Bari miŋ be keriŋ, ŋa Ala tentu baake. Moo buka n joo, moo buka a fo n ye ali a ke teŋ, moo buka a fo n ye ali kana a ke teŋ. Kuu wo kuu n ka a ke, a tuta n na miiroolu le to, n na kisikisiroolu to, aniŋ n na kuwolu jeeliɲaa, aniŋ n na kuwolu sambaɲaalu. Ɲiŋ ne ye a saabu, moolu minnu ye a loŋ ko i be wo ɲaama, wo maarii ɲanta ke la hakilituulaa baa le ti, a be kuu wo kuu ke la a la dookuwolu kono. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu, n be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la. Tili wo tili n be a too finkoŋ na, bayiriŋ a ye kuu le dii ntolu la, a maŋ miŋ dii doolu la. A ye kuwo doo dii doolu la, a maŋ miŋ dii ntolu la. Wo mu Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa le ti, aniŋ a la noo. Bari baadiŋolu, niŋ n bota wo to, n niŋ ali se duŋ n na programoo kono, miŋ be keriŋ. Bii n be miŋ be keriŋ dati la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na baari musumaa, n Gambiya diŋ-ɲoo, n kafuɲoomaa, miŋ ye a loŋ ko a ye niikuyaa kuwolu soto n na dookuwolu kono. Anduŋ komi ŋa a fo ɲaamiŋ baadiŋolu, dookuulaa wo le ka boyi. Moo miŋ be siiriŋ a la buŋ kono, a buloo laa ɲoo kaŋ, a buka feŋ ke, wo te boyi noo la. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ tawolu taa ka finti ka diyaamu moolu ye, diyaamoolu ye ke i la dookuwolu ti, safeeroolu ye ke i la dookuwolu ti, wolu buka boyi. Bari ko kumboolaa le ka ɲaajiyo bondi, taamalaa le ka bo dulaa to, ka futa dulaa to. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu, n be Ala subhanahu wa taala tentu la, n na kuluuru ɲaalu to, n bota moolu miŋ bala, M bota tundoolu miŋ to, wo ye n ke moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko ŋa n faŋolu je le ko m mu foroolu le ti. Muŋ ne mu foroyaa ti? Tooɲaa fo, wo le mu foroyaa ti. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a buka tooɲaa fo a daa la, wo hadamadiŋo se kodoo soto ɲaa wo ɲaa, wo hadamadiŋo se moolu maakoyi noo ɲaa wo ɲaa, wo hadamadiŋo se daraja ɲaa wo ɲaa, wo hadamadiŋo buka ke noo foroo ti. Anduŋ Mandinkoolu ko, n niŋ Baafoodee ka diyaamu baake. Baafoodee, wo le mu n na Shakespeare ti, Baafoodee Jaane. Nene niŋ Baafoodee be diyaamoo la, a ko n ɲe ko hadamadiŋo mankutoo mu boyoo le ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ka boyi le. A ko n ɲe bari muŋ ne mu tanoo ti boyoo to? N ko a ye naamu. A ko n ɲe ko paa, n ko a ye naamu. A ko n ɲe ko muŋ ne mu tanoo ti boyoo to? N ko a ye muŋ ne mu wo ti? A ko n ɲe boyilaa miŋ boyita, a tuta laariŋ bankoo to, a balanta wuli la. Ɲiŋ ne mu tanoo ti boyoo to. A ko n ɲe boyoo te baayi la. Bari niŋ boyoo keta, wuloo le ɲanta ke la. Bayiri niŋ i tuta laariŋ jee, kuu doo si tee soto jee, miŋ jawuyaata boyoo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu, kabiriŋ luŋo miŋ na ŋa tawoo taa n ko journalism wo le be ke la n na dookuwolu ti, kibaaroolu ɲiniɲaa, i tenteŋɲaa, aniŋ i fintiɲaalu. Anduŋ m maŋ naa daŋ safeeroolu la, n ko m be n daa le taa la, ka kuwo bondi moolu ye ɲoo to, kundiŋolu to, ntolu ŋa minnu loŋ. Bayiri hadamadiŋo buka a bee loŋ noo, i ka domondiŋ ne loŋ, wo le ye a ke londoo ti. Wo kundiŋolu, tumalaa miŋ na ŋa wo tawoo taa ko m be wo le fo la, ŋa a loŋ ne ko moo wo moo niŋ ite loota i ko i be tooɲaa le faasaa la, i jawoo le be siyaa la de. Ali ŋa misaaliŋolu taa n na kuntiibaalu la baŋ. Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii jumaa le la diinoo moo siyaata, jumaa le la followersoo siyaata ka tambi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ɲiŋ duniyaa kono jaŋ? Celebrity le ŋa a moyi le ka 1 million people soto. Celebrity le ŋa a moyi le 10 million people ka i jiibee. Bari celebrity jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye 1 billion followers soto? Kabiriŋ duniyaa loota, celebrity miŋ ye wo soto, wo maŋ tara keeriŋ. Bari n na Muhammadu baa, a niŋ tooɲaa le naata, ate faŋo mu tooɲaa le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu over 1 billion followers wo le be a nooma, miŋ ye a loŋ ko i buka ɲoo soosoo a la kuwo la, aniŋ a ye kuwolu miŋ bankee. Bari wo kuu kiliŋo to, n na Muhammad baa sallallahu alayhi wa sallam, moo maŋ jawoo soto bii miŋ tambita a la. Bayiri ŋa maŋ mee saayiŋ saayiŋ ŋa a moyi le ko misilimoolu la pareeɲaalu, misilimoolu daa wo daa, walla wo bee mu muŋ ne ti, ntolu ɲanta dankeneyaa la ɲiŋ na le ŋa karaŋ ɲiŋ ye ke n na walaa daalu ti. Ko hadamadiŋo niŋ i baluuta, i maŋ jawoo soto, i la wo baluwo mu kenseŋ ne ti. Hadamadiŋo, niŋ i ka safeeroo ke, tili wo tili i ye feŋ wo feŋ safe, i niŋ moolu ka kambeŋ wo to, walla i la wo safeeroo fanaŋ i ɲanta korosiri ke la a la le. Bari bankeelu fanaŋ to diyaamoolu to, tili wo tili niŋ i ye a miira fo moo bee be a fo la i ye le ko i ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, ite ye i faŋo neenee le. Bayiri kunuŋ, m bee le denta niŋ Yaya Jammeh loŋ. Bari bii, Yaya Jammeh be siiriŋ miŋ kaŋ, Yaya Jammeh wulita le, kilibaa ɲiŋ wo tuta jee. So, wo ye a saabu ntolu, tuma la miŋ na ntolu ŋa n keeɲaalu loŋ ne, ŋa n keekuwolu loŋ ne, ŋa a loŋ ne n bota daamiŋ, ŋa a loŋ ne dulaa te ntolu bulu niŋ a maŋ ke Gambiya ti, a ye a saabu n buka n daa maa kuwo la. Bari hani n na programoo to n ka a fo ɲaamiŋ, Mandinkoolu ko, doolu faŋo ye n text wo la le ka a fo n ye wo faŋo mu tribalism le ti. Haa. Bari n buka haaɲi ka n daa maa a la, a maŋ ke ko n silata ka n daa maa a la. Bari i ko, saayi saayoo muŋ ne ka a la kumoo jambandi, wo le mu ka a janjaŋ janjandi. Saayi saayoo niŋ a ye kumoo fo daamiŋ i ka a tu wo le to. Bari niŋ saayi saayoo ye kumoo fo, i ye i ɲuŋ wo kumoo la, i ye a sambaŋ sambaŋ dulaalu to, kaari ye ɲiŋ ne fo, kaari ye ɲiŋ ne fo, a ka a saabu le a la kumoo ka janjaŋ. Siniŋ soomoo a si naa a faŋo miira ko, wo moolu wolu ye ate lamoyi le, niŋ i ye a je i ye a lamoyi walla i suulata le, bari a si a tara moo kendoolu le ye ɲuŋ saayi saayoo la kumoo la, i ye a janjandi, baadiŋolu. Ɲaa be kuŋo kono korosiriloo le la. Baa Foodee nene niŋ a be kacaa la koteŋ, a ko n ye, Paa, n ko a ye naamu. A ko n ye ko niŋ i ye a moyi santo kereŋo ye bamboo la kundimoo kalamuta, walla kaanaa le a fo a ye. Kaatu santo kereŋo buka tara jiyo kono, kaanaa le ka tara jiyo kono. Niŋ i ye a moyi santo kereŋ ko woloo ye ko bii bamba kuŋo le ka a dimi, a te finti noo la, walla informationoo bota kaanaa le bulu, a taata a fo santo kereŋo ye, wo le ye a saabu santo kereŋo ye a loŋ. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ kumoo miŋ bee fo, n meeta diyaamu la jaŋ ne, bari nte la journalism mu miŋ ti is different from many journalism. Moolu ye concept miŋ muta journalism ti. Kaatu moolu ye concept miŋ muta journalism ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, scholar kaari ye muŋ ne fo, theories kaari ye muŋ ne fo, exactly n be n na journalism ke la wo le ɲaama. Bari ntolu kaŋ lafita ka n na journalism ke ɲaamiŋ, tuma la miŋ na n taata ŋa ethics loŋ aniŋ kuu koteŋolu, n lafita n na journalism ke la le ko n na foloo to jalibaalu be ɲaamiŋ. N na foloo to jalibaalu be ɲaamiŋ, wolu la journalism mu kibaari janjaŋolu ti, bari wo kibaari janjaŋolu kono, i buka talandiroo ke, i ka kafundiroo le ke. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ wolu ye kumoo moyi, wolu ye a loŋ ne ko, kuma wo kuma a niŋ a fo waatoo loŋ, kuma wo kuma a niŋ a fo dulaa loŋ, kuma wo kuma jumaa le ye a fo, jee kummaata baake. Anduŋ niŋ i naata a jiibee ɲiŋ journalism, n ka ali ye ko kuu koteŋ te keeriŋ, baadiŋolu. Nte maŋ Alkuraanoo karaŋ. Bari i ko dindiŋo miŋ buloo seneyaata, a niŋ keebaalu ka domoroo ke noo le. Walla a ka keebaalu la netoo lii noo i ye le. Ŋa ɲiŋ muta n karamoo maa la ko, journalism datita naŋ ne kabiriŋ la race. Bayiri n na kuntiibaa faŋo, niŋ kibaaroo naata, a ka a fo le ali kibaaroo dii moo la miŋ si a dantee noo. Moo bee maŋ ke kibaari danteelaa ti. So, n kana daŋ tubaaboolu la theory dammaa le ye muŋ ne fo journalism la, because journalism, tubaaboolu ye a coin ne, ye name laa a la, ye feŋolu duŋ jee miŋ si itolu suit. Bari journalism, wo le siyaata tubaaboolu ti aniŋ the name journalism. Jibril, kibaari sambalaa loŋ, ka kibaaroo bondi Mansa Tallaa bulu, ka a samba n na kuntiibaa yaa, miŋ ye a loŋ ko wo le mu joŋolu fisamantee ti. Biriŋ a ye a dii wo kuntiibaa la, kuntiibaa la lookankuŋo la, aniŋ a la dookuwo, aniŋ i ye a sasi muŋ ne la, wo le mu ka ɲiŋ kibaaroo taa ka a janjandi ntolu bulu. So, niŋ i naata wo concept jiibee, a bee taata a naata, a bee mu journalism le ti. Walla journalism te ke noo la kuu jawoo ti. Bari niŋ i naata wo waatoo fanaŋ jiibee, kabiriŋ i ye n na kuntii baa niŋ a la moolu batandi Makka saatee kono, a wuluuta daamiŋ, a ko a la moolu ye ko ali taa Habis, walla doolu ko Habas, bii jee le mu Ethiopia ti. A ko i ko mansakee le bi jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ ntolu maŋ tara diina kiliŋ. Bari a laata le a la diinoo ye miŋ fo a ye tooɲaa ka loo wo le kaŋ, niŋ ali taata wo to, ali be tanka la le. Muŋ ne ye a saabu wolu keta, wo fanaŋ mu research le ti, miŋ ye a loŋ ko wo lonta le through research, kaatu ko Mansa Tallaa ye wo dii Rasul la le, puru ɲiŋ kamma la a loŋ ko moo le be Habas, niŋ i futata wo to, a be i kanandi la le. Biriŋ i taata Habas, ŋa a je le kaafiroolu fanaŋ ye i la kibaari taalaalu wulindi ka i bulandi wolu nooma. Biriŋ i futata wolu ɲaama, itolu maŋ ke Maka mansakeelu ti. Bari Maka mansakeelu le ye itolu kii puru i ye taa Rasulu la moolu nooma Habas, Ethiopia, puru i ye taa i ye i discredit, i ye i nondi, i ye i accuse, ka a yitandi ko ɲinnu mu moo jawoolu le ti. Ali kana sanctuary dii i la, ali kana asylumoo dii i la, ali kana soŋ i ye ke ali yaa refugee ti. Ɲaatonkoo ka i lamoyi le. Ɲiŋ ne ye a saabu na ɲaatonkoolu, feŋ wo feŋ keta lamoyirilaa ti, nte maŋ problem soto with you. Haa. So, ɲinnu bee taata, ɲinnu concept bee mu journalism le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu niŋ n be bankeeroolu la, n ka ɲiŋ dulaa fuloo bee jiibee le. N buka a jiibee doroŋ tubaaboolu ye muŋ ne fo ntolu ye, ŋa laa wo la. Tubaaboolu ye a fo n ɲe le, ŋa wo moyi le. N taata ŋa ɲiŋ fannaa doo fanaŋ jiibee, ŋa wo fanaŋ moyi le. Saayiŋ ntelu faŋolu keeɲaalu aniŋ n na society ka taama ɲaadii le, n be wo kono le, niŋ n maŋ wo loŋ, walla n na baluwo maŋ nafaa soto. N ɲanta a loŋ na le muŋ ne mu ntolu la society ti, muŋ ne mu ntolu la value ti. Niŋ tubaaboo ka loo, tubaabu journalistoo, a ko politicianolu, misaali fee, politicianolu mu politicianolu ti, there is no respect. Foloo foloo ŋa a jiibee, ntolu yaa miŋ mu respectoo ti jee, tubaaboolu yaa wo maŋ ke respectoo ti. Bari miŋ fanaŋ mu tubaaboolu yaa respectoo ti, wo te ke noo la, wo doolu fanaŋ bee te ke noo la ntolu fanaŋ yaa respectoo ti. Kaatu ko ite mu journalistoo le ti, niŋ misaali fee nte mu journalistoo le ti. Nte ŋa a loŋ ko Sidi Sane le siyaata nte ti, anduŋ Sidi Sane si ke noo n faamaa fulaŋo ti le. Niŋ n be Sidi Sane interview la, n be Sidi Sane interview la horomoo niŋ buuɲaa le la, wo maŋ n na professionalism ɲiŋ tiiɲaa. Kaatu ɲininkaaroolu n ɲanta a ɲininkaa la miŋ na, ŋa a ɲininkaa wolu le la, bari i keta horomoo niŋ buuɲaa kono la, bari i maŋ ɲaŋ na ke la ko Sidi Sane mu nte fulaŋo le ti, kaatu ko nte la journalist ye a dendi ko ŋa wo le duŋ. No wonder, ŋa a loŋ ne ɲiŋ be ke la le, because i ko Pa Modou niŋ Lawyer Darboe la interview, a taata Lawyer Darboe congratulate le, wo maŋ ke interview ti. Bari m bi naa jee le. So n lafita ɲiŋ first part ye ke miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu mu kibaari taalaa le ti, ŋa n faŋo sasi wo le la. Anduŋ moo te loo la noo duniyaa kono, i ye wo kuwo ɲiŋ bayi, i ye balaŋ noo ɲiŋ kuwo la kaatu ko a te ite bulu, a be ntelu le bulu. Nte le ko m be ke la kibaari taalaa ti. Niŋ ite be looriŋ jana, i ko Pa Modou ka miŋ fo, a ka n na moolu le maa, walla a ka n na interest le kalee, walla a maŋ ke kibaari taalaa ti. You are entitled to your opinion. Ntolu be ɲiŋ ne ke le kaŋ puru ɲiŋ kamma la freedom of speech. I maŋ a je bii niŋ kunoolu kaaɲanta. I maŋ a je bii everybody can fly like pelicans, you know, in the air. Bii. Bari kunuŋ, doo diyaamu ta ka a sisoo konkoŋ, ntelu te soŋ na, ntelu te soŋ na ɲiŋ na, n te soŋ na ɲiŋ na. Kunuŋ wo keta le duŋ ko kaboo a daa be sukiriŋ. Bari bii, ɲiŋ ne ye a saabu i ko, niŋ ali be kuu betoolu ke le kaŋ puru ka kuu betoolu londi. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be wo kuu betoolu ke le kaŋ, alitolu ka ke a see kono taamalaalu le ti, walla a lee kono taamalaalu. Bari minnu bi naa wo jiyo miŋ na, wo buka ke alitolu ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu moo wo moo be kuu betoo kaŋ, I ɲanta ɲiŋ ne ŋaniya la ko ɲiŋ kuu betoo de, n be ɲiŋ miŋ kaŋ, a si ke n te taa nafaa ɲiŋ soto la, bari n be a ke kaŋ ne puru moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi naa n kooma, wolu si ɲiŋ nafaa domo. Ɲiŋ ne mu sadakatul jaariya ti, hadamadiŋo be kuu wo kuu la kuu betoolu kono. Haa. Bii, moo journaliste keeriŋ duniyaa kono, miŋ ye a loŋ ko a buka mistake ke a la dookuwolu kono. Kaatu ko kibaaridiyo mu tili wo tili kuu le ti, waati wo waati kuu loŋ. Niŋ ntolu bii ŋa mistake ke bii, because a mistake keta muŋ ne ti? Ntolu, n be tubaabuduu jaŋ ne. Bari n na credibility, a maŋ ke ko bii le wulita ŋa a build, hani. N meeta n baŋ na Yaya Jammeh to le, nte kabiriŋ 1994, n balanta Yaya Jammeh la. Kabiriŋ 1994. N nene maŋ remember waatoo miŋ ye a loŋ ko nte kontaanita ko n ka Yaya Jammeh le support. Walla a meeta le de. N bota naŋ Gambia le, n naata jaŋ, n nene maŋ relent, n nene maŋ foɲo. Bii doolu be daa siyaa la jaŋ. Kunuŋ wolu ye ntolu neŋ ne, waayi, i be nuŋ, i daalu be liyo kono, i ye n neŋ ne. I ko cyber warrior minnu be jana. Bari ŋa a je le ko nendiroo wo le mu ntolu la sadaa ti wo waatoo, puru n buloo ye sii noo Yaya Jammeh la. N buloo be sii la noo Yaya Jammeh la ɲaadii le? Wo le mu n be duniyaa moolu le kibaari la, bari hani duniyaa moolu faŋ nte, n na moolu minnu ye a loŋ ko i be suwo kono, n be wolu le kibaari la. Bii niŋ moo ye a saabu ko Gambia, moo 100 ye a saabu fo Gambiyankoolu ye karte fayi against Yaya Jammeh, nte be tara la 99 niŋ jaŋolu kono le. Haa. Kaatu ko, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa n na programoo brand, n ko n maŋ taa diyaamu la tubaabu kaŋo la koteŋ. Bari ite miŋ ka wuuru jaŋ ne i be tubaabu kaŋo le fo la, i ye feŋ wo feŋ fo n ka a moyi le. Anduŋ n si a fo noo le. Bari nafaa le te a la, because n lafita moolu minnu ye a moyi, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i bi taa karte fayi la. So niŋ n diyaamuta tubaabu kaŋo la, nte mama ɲanta karte fayi la le, wo niŋ n mama musoo niŋ n mama kee. Wolu maŋ Angale kaŋ moyi. I be a loŋ na ɲaadii le ko i ka miŋ fo i ye GRTS, i buka i niinii. So, n na dookuwolu fanaŋ kono, n niŋ duniyaa bee le ka dookuwo ke, nte. Bari bii, alhamdulillahi, niŋ ŋa miŋ be keeriŋ maa, moo miŋ ka bula n nooma ka n jiibee, ka video share ka siyaa. Ɲiŋ moolu bee m maŋ i loŋ. Nte ɲiŋ moo bee kuma la noo ka a fo ali naa ali ye naa n jiibee. Nte ɲiŋ moo bee ɲaa jandi la noo. Bari moolu ye lannoo le soto n na. So ntolu mu foroo le ti, wo lannoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo soto n na, waati wo waati a duuta n be wo lannoo jiibee la le, a diyaata n be wo lannoo jiibee la le, a koliyaata n be wo lannoo ɲiŋ jiibee la le. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka walaa daalu walaŋ. Niŋ n boyita, n ka finti kene baa le to, ŋa a fo moolu ye ko, ŋa ali buloo seyi, ŋa ɲiŋ miŋ ke, m maŋ a ke kuu. Duniyaa be wo le ɲaama. Bari moolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye agenda le soto. Anduŋ wo agenda, nte maŋ lafi ka wolu diyaamu. I don't want to talk about it. Bari a be kene baa le to, a be laariŋ taabulu baa le kaŋ. So niŋ i ko Pa Mo Duboo jaŋ, ate le be miŋ be keeriŋ, ate le ye Lawyer Darboe interview, ntolu buka Lawyer Darboe interview, bari ate le ye Lawyer Darboe interview. I ko i be nte sacrifice la wo la. Pa Modou maŋ ke kunoo ti, kunoo miŋ ye a loŋ ko i ka a niŋ a daakaloo domo. Ɲiŋ ne ye a saabu n lafita alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee la, alitolu minnu ye a loŋ ko ali jikita n na, alitolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko ali be n nooma bari ali maŋ jiki n na, n lafita le ali ka ali hakoo boyindi n ye, nte ɲaa kaasi noo la ɲiŋ kuwo bee la. N meeta ɲiŋ fo la le, n ko, saay-saay du wax dëgg, wante dafa yàq xel. Doolu ko suruwaa kadi ye, waaw. Saay-saay bi, moom du dee wax dëgg de, wante fu mu jaar rek, mu yàq xel nit ñi. Loolu mooy problème. Te lii moo tax Gambia du dem. Wante Gambia dina dem de. Ñoom ñoo dul dem, wante Gambia dina dem. Waaw. Fo n si a fo wo ɲaama. Feŋ wo feŋ keta Gambia ye jawoo ti, ite le be stagnate la i noo to, ite le be tu la i noo to. Bari Adama Barrow la kuluŋo wututa le de. Ali bulata nuŋ jee le, ali be kuluŋ kono, ali lafita maaɲaa siyaa siyandi la, niŋ ali sonta, ali jolonta. Adama Barrow maŋ a ke de, Gambia maŋ a ke de, alitolu faŋo le ye a ke. Wo kamma la, Fatou Cham, n niŋ a diyaamuta le, meŋ ye a loŋ ko a taata fo montaroo waati talante n niŋ a be diyaamoo la. N niŋ a diyaamuta le, n murunta, ŋa wo musu malibaloo la audio lamoyi koteŋ. N ko nuŋ n te audio play la, bari saayiŋ n te feere wo feere soto la, fo ka wo audio samba naŋ ka a play duniyaa moolu ye a moyi. Niŋ n bota wo to ŋa naa ŋa Sulu Saajii maalu jiibee. Itolu ye muŋ ne fo wo audio to? Wo audio niŋ Suntu Tuure la audio, wo audio niŋ Faabu la audio, wo audio niŋ audio doolu, jumaa le garaawuta jumaa ti? Tooɲaa, fo tooɲaa si sabati, tooɲaa le ɲanta sabati la. Hadamadiŋolu, ali ŋa soŋ ŋa tooɲaa le fo. Jelu kummaata baake. Bayiri niŋ i ye a je ntolu, n meeta ɲiŋ fo la moolu ye le n ko, n niŋ moolu le be dookuwo la. Ntolu laata moolu le la, komi moolu laata ntolu la ɲaamiŋ. Ŋa ɲiŋ kibaaroo soto ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo le ka kibaaroo dii nte la, hani bii te wo meeta le, wo siyaata sanji 2 ti le. Kibaaroo ka seneyaa. N nene maŋ problème soto a la kibaaroo la. Bari tili wo tili niŋ a ye kibaaroo dii n na, janniŋ n ka a fintindi, alitolu miŋ be n jiibee la, alitolu faŋo moo doolu be ke la n na seedoo ti le. Niŋ miŋ ye kibaaroo dii nte la, i ye n kooli ko n ye teŋ niŋ teŋ, n ka i maarii jakandi ɲaamiŋ. Bari n buka a fintindi because I don't verify it. Bari ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ nte be dookuwo la le. Bari a te jari la puru ŋa naa video to jaŋ, ŋa a fo n ka a attack le, bayiri ŋa a maarii la kuwo ke Facebook le, anduŋ n naata a je le ko, ate faŋo naata jee le, a ko a be jumaa, ɲiŋ musoo faŋo tondi, a ko a be Fatou Cham, a be a boloo seyi la sorry. Duniyaa, ali ŋa hakkiloolu tu. Niŋ hadamadiŋo ye dookuwo ke ali ye, sanji jelu jelu a be dookuwo ke la ali ye, ali la nafaa kaŋ. Ate naata tarabasi, a boyita. A wulita a la wo boyi dulaa to, a ko ali hakkoo tu n ye. Ali Ala jiibee waayi, Ala faŋ ka yamfu le. So, ɲiŋ ne ye a saabu tuma la miŋ na ŋa miŋ be keeriŋ dadaa, n ko, n bi naa jaŋ ne ŋa ate fanaŋ expose, musundiŋo ye nendiroo miŋ soto, ate fanaŋ si wo nendiroo soto. Bayiri kabiriŋ a ye kibaaroo dii n na, nte niŋ Ala teema, n maŋ kibaaroo bondi foloo de. N murunta naŋ ne ŋa a kumandi, n ko a ye ko i ye ɲiŋ miŋ dii n na, because ɲiŋ musundiŋo miŋ ye voice dadaa teŋ, ɲiŋ maŋ ke moo soobee ti, a la kuwo ye n dimi baake. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu be a fo la a ye voice dadaa, a ye voice dadaa, jumaa le ye voice dadaa? So, wo le ye a tinna n lafita ka wo voice samba naŋ waatoo doolu ntolu fanaŋ, moolu ye i lamoyi a la. Jelu kummaata baake le. Haa. So, n ko a ye ko musundiŋo ite laata le ko ate lom ɲiŋ ti ba, a ko n ye ko nte buka kali baake, bari n be seyi la a la kaloo kaŋ. A ko n ye billahi, wallahi, tallahi, ŋa n faa kuloo wuri, musundiŋo loŋ. Nte bota Gambia le, n mu misilimoo ti, n laata le, n niŋ moo miŋ be dookuwo la. A ye wo kali baa le fo n ye, n laata. Because ate fanaŋ ye a fo a ye wo le ɲaama, bari ate fanaŋ miŋ keta mistake o ti, wo lom ɲiŋ ti ko, ate fanaŋ maŋ a fo nte ye ko, i ye a fo n ye teŋ. Ate ko n ye ko, ate loŋ, n niŋ a ka kacaa le. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, m be miŋ ke la wo lom ɲiŋ ti ko, jii bondiŋo loŋ, a buka koo noo. Damage keta le fo ka baŋ. So tuma la miŋ na damage keta fo ka baŋ, n ti naa la jaŋ fanaŋ ŋa a fo n be ɲiŋ doo fanaŋ damage la wo loo dulaa kiliŋo to, bari ŋa miŋ fo a ye, aniŋ ŋa miŋ ke a ye, tumandoo bi jee ɲiŋ keta ate fanaŋ ye walaa daa ti, ɲiŋ keta nte fanaŋ ye walaa daa ti. Bari muŋ ne ye a saabu ŋa ɲiŋ faŋo fintindi n na Facebook, because ŋa a share le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa ate ɲininkaa le, n naata moo doo ɲininkaa, wo fanaŋ ye a confirm ko wo loŋ, bari i ye a fo ate fanaŋ maŋ a loŋ. So you see the point. So ŋa a fintindi. Bari biriŋ n bi jee, moo kiliŋ moo fula ye n kumandi, ŋa n lamoyi wolu la kumakaŋo la doroŋ, n ko ɲinnu ka miŋ fo tooɲaa, it makes sense. I wrote ka a tandi ko, I will come to make an apology. So wo kamma la, Fatou Cham, n be i daani la i ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, i ye yamfa n ye. Kaatu ko a naata ntelu la page-o to. Anduŋ nte la page-o to, niŋ ŋa miŋ ke jee a ka taa le viral. So ŋa muŋ bondi n ko Fatou Cham loŋ, miŋ ye wo voice dadaa tooɲaa, ɲiŋ fanaŋ too mu Fatou Cham le ti. Bari miŋ ye voice dadaa, wo nte ɲiŋ Fatou Cham ti, ŋa Fatou Cham miŋ fintindi ka a fo wo loŋ. So tuma la miŋ na hadamadiŋo maŋ timma, anduŋ n be dookuwo kaŋ moolu le, kaatu muŋ ne naata ke. Kabiriŋ ɲiŋ fintita fo ka baŋ, n naata Fatou Cham ɲaata a la fenkoo kiŋ n ye, n taata a la profile, n naata a tara ko Fatou Cham faŋo mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko, ŋa a je le ko n na miŋ be keeriŋ jamaa baa keta a ye bee siyaa le. So, moo miŋ ye wo audio dadaa, a maŋ possible wo ye nte la miŋ be keeriŋ share, because a te a dunoo noo la noo. Wo maarii mu sondomoo kono be faariŋ haasidiyaa le la. Wo le ye a saabu a te n na feŋ share noo la. Bari biriŋ ŋa a je ɲiŋ ye a share doroŋ ko, ali hakketo. Biriŋ ŋa a je ɲiŋ ye a ke doroŋ n faŋ ko, tooɲaa, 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 a te ke noo la ɲiŋ ti. Haa, n ko ɲiŋ te ke noo la ɲiŋ ti. So jeelu kummaata baake. You know. So wo le ye a saabu, n be a fo la a ye ko a ye a hakkoo boyindi n ye, mistake-o loŋ a naata niŋ nte le la dulaa la. Bari n be a tandi la moolu la ko a tenteŋ, moolu moo ye a loŋ ko i ye a neŋ, kaatu ko ntolu buka feŋ post pour ɲiŋ kamma la moolu ye taa i ye nendiroolu ke. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye a neŋ, anduŋ n kontaanita baake, biriŋ ŋa apology safee Facebook, moo jamaa le naata jee, ka a tandi ko itolu ye a neŋ ne, bari i be a hakkoo daani la pour a ye yamfa i ye. Tumandoo fanaŋ bi jee Fatou, ɲiŋ mu i la sadaa le ti. Ala wo maarii, a ye ke i la sadaa ti, sadaa miŋ ye a loŋ ko, a ye miŋ tiɲaa i bala, a si wo kafu i bala miŋ tambita wo la. Haa, jeelu kummaata baake. Anduŋ fanaŋ ŋa n hakkiloolu tu fanaŋ. Ali ŋa issues kacaa, niŋ ŋa kuma fo moo la kuwolu to, alitolu minnu ye a loŋ ko ali kalaŋ foloo. Ali n kana tariyaa nendiroolu la, ali ŋa issues address. Because wo ye feŋ ne fo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta address la le, bari tumandoo bi jee, i ye a loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ maloo soto, a malubaliyaata. Niŋ i ye wo maarii neŋ, i ka a la malubaliyaa kafu le. Bari muŋ ne ye jawu moo malubaloo la, wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ a ye kuwo fo, i ka i kuŋo le jimaa a la, ntolu ŋa ɲiŋ ne loŋ. I ko, dindiŋ borilaa baa, i ka a samba keɲoo le kono, walla i ye i kuŋo jimaa a la, i ye i ɲaa loo i sinkumbaa kaŋ. Hadamadiŋo se malubaliyaa ɲaa wo ɲaa, a keresoo se baŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ ite mu keebaa ti, i ye i ɲaa loo i sinkumbaa kaŋ, wo hadamadiŋo buka malubaliyaa niŋ keeɲantaŋyaa tiliŋ noo ite la. So ɲiŋ ne ye a saabu n be i daani la, i hakkoo boyindi n ye, n boyita le on behalf of miŋ be keeriŋ, bayiri ŋa ntolu le keta véhiculeolu ti minnu ye a loŋ ko i ye a share, n be i hakkoo boyindi la. Bari n lafita kuu kiliŋ ne clarify la. Bayiri moo dantaŋ bi jee, i ka a fo doo ye le ko Pa Modou Jobe, i ka a fo doo ye ko Mamadou Ndaw. Ɲinnu, they have a hidden agenda, miŋ ye a loŋ ko n maŋ a loŋ. Bari n maŋ lafi ka relevance dii i la. Bari n lafita miŋ refute la, wo lemu ɲiŋ ti ko, i ko nte le ŋa a ke WhatsApp, wo WhatsApp group-o to nte te wolu to. Ɲiŋ fintita daamiŋ. Nte maŋ ke jee admin ti, nte nte wo ti, nte maŋ a ke WhatsApp, nte ka tara siiriŋ, nte buka feŋ ke WhatsApp, nte buka moo la voice ke WhatsApp, niŋ a maŋ ke n faŋo la miŋ be keeriŋ ti. Anduŋ n na miŋ be keeriŋ, group-olu, Nte buka moo la voice taa ŋa a bondi naŋ groupe doo to ŋa a samba naŋ miŋ be keeriŋ. Nte niŋ n lafita diyaamu la n na miŋ be keeriŋ groupoo to, n faŋo le ka taa ŋa diyaamu ŋa a fo, because miŋ be keeriŋ n ka a fo wo le ɲaama. Niŋ ŋa moo doo taa naŋ ŋa a samba naŋ, tumandoo bi jee, wo maŋ a fo miŋ be keeriŋ, a maŋ a fo wo ɲaama. So jee kummaayaata le. So wo le ye a saabu, n be a fo la a ye ko a si a hakkoo boyindi n ye, n be duwaa la a ye fo Ala subhanahu wa taala, moolu miŋ ye a neŋ a si ke a ye sadaa ti, moolu minnu ye a loŋ ko ye a kajafi, ɲiŋ bee si ke a ye sadaa ti, siniŋ soomoo a ka feŋ wo feŋ ɲini, fo Ala subhanahu wa taala si a dii a ye. Nendiroo maŋ ke feŋ ti, sako niŋ i ye a tara i ye i neŋ kuu le la i maŋ miŋ ke, i ka a bee ɲombo ɲombo le i ye a dii Ala subhanahu wa taala la. Niŋ wo moolu murunta naŋ, i ko i ye i boloo seyi le, ɲiŋ ne mu misilimeyaa ti, bari misilimeyaa faŋo dammaa teŋ de, ɲiŋ ne mu hadamadiŋyaa ti, ɲiŋ ne mu foroyaa ti. Jee kummaayaata baake. Niŋ Faatu diyaamuta le, ŋa Faatu boloo seyi le, anduŋ niŋ a la moolu diyaamuta le, ŋa i bee boloo seyi le, itelu fanaŋ murunta naŋ i ye i la kontaanoo tandi, n ka n na dookuwolu ke ɲaamiŋ ka a tandi n na ko tili wo tili n be i nooma le, ɲiŋ ne ye a saabu n laata miŋ be keeriŋ na. So alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jaŋ ne, ali be podiŋ podiŋ na. Bari wolu ka miŋ batu, wolu biriŋ itelu ye ɲiŋ je, ndeysaan. Naafikiyaa, n be n foɲo la wo le la. Bari i ye a loŋ saayiŋ n lafita miŋ fo la alitolu lamoyi la le. Ali m maakoyi, ali ye ali hakkoolu boyindi n ye waatoo doolu, ŋa moo doolu busu, fo ŋa duŋ i kono to. Because a siita wo le la saayiŋ, n te tu la noo teŋ. Waatoo doolu, fo ŋa finti layinoo ye banta la domondiŋ, ntolu fanaŋ ŋa n joo. Bari i ko, kaari kuluuta le, a la diyaamoo keekuuta le, moolu be advantage taa kaŋ. Anduŋ n maŋ ɲaŋ na soŋ na moolu ye n niŋ daakaloolu domo. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ platformoo kummaayaata. Bii, n se n buloo wulindi ɲiŋ na. Niŋ ɲiŋ platformoo te keeriŋ, niŋ Ahmed Jite la platformoo te keeriŋ, tonduŋ Gambiyankoolu filita. Sako minnu ye a loŋ ko i be diaspora jaŋ. Kaatu ko Gambiyankoolu miŋ be Gambia, Manduwaari ɲolu to, Santoolu to, Marakisa ɲolu to, wolu, you know, ali ye katu ŋa ɲiŋ charge. Wolu buka ɲiŋ Facebook nkoolu jiibee. I la haaji te i kaŋ. Wolu be biisiriŋ ne i la kuwolu la ka a jiibee ko i be ɲiŋ mansakundaa maakoyi la noo ɲaadii le. Ɲiŋ kamma la, i le buloo kafoo i la, maanoo daa se talaa, tuloo daa se talaa, jaboo daa se talaa, siloolu se dadaa, cokiɲooloolu se sooneyaa noo, i la dindiŋolu miŋ be karambuŋo to niŋ i jiita, i ka naa i faŋ faa baa kono bari i se dookuwolu soto Gambia. Ntolu la moolu be biisiriŋ wo le la. Bari moo jumaa le be n batandi kaŋ jaŋ? I be kenebaa le to, Mandinkoolu ko niŋ boroo maŋ mee kooma tuulaa buka loo. Anduŋ hadamadiŋo, hadamadiŋo, i foloo dulaa maŋ kummaayaa. I labaŋ dulaa jee le kummaayaata. Niŋ ite taata le i ye kunkubaa le muta, i ye tarakitoolu samba naŋ jee, i ye ɲiŋ kunkubaa taa, i ye a sene, i ye a bindi, a be ɲiiɲaariŋ. Bari tiyasoo waatoo ite maŋ naa feŋ soto wo to, i la wo senoo maŋ nafaa soto. Senelaa ka senoo ke ɲiŋ ne kamma puru sanjaanoo a ye a enjoy. Bari niŋ ite tiyoo le, i ye ɲoo le sene, sooliŋo ye i juu i la ɲoo kono, ɲoo kufanta, moolu ko, kaari ɲinaŋ kay. Sanjaanoo siita i maŋ naa feŋ soto wo to, muna wo senoo nafaa le? Ɲiŋ ne ye a saabu hadamadiŋolu, ali ŋa labaŋ dulaalu jiibee, bayiri ŋa n foloo dulaalu loŋ ne. Jamaa baalu bi jee n foloo dulaalu maŋ ɲiiɲaa kaatu ko n na credibility lu tiiɲaata le. So n ɲanta la wo jiibee la le, ŋa n na labaŋ dulaalu jiibee, ŋa a jiibee n be wo dadaa la noo ɲaadii le. Bayiri n saayiboolu faŋ ko kuu wo kuu a labaŋ dulaa wo le kummaayaata. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to tuma la miŋ na ŋa Fatou Cham apologize. Tariyaa ɲaama doroŋ, n niŋ ali be duŋ na ɲiŋ programme doo le kono, miŋ ye a loŋ ko bii m batu ŋa n na fenkoo jiibee, feŋ doo le ka kuma jaŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne ka kuma jaŋ, bari m batu ŋa a jiibee, because n na misikoo ɲiŋ taata le, ali hakkoo boyindi n ye, because, ok, feŋ ne be play kaŋ jaŋ de, m maŋ a loŋ a ka play daamiŋ, n na fenkoo wo taata le. Ok. So ŋa a loŋ m be n na computer restart la le, i si a je misikoo ye naa, n ka Aliou le diyaamu kaŋ moo je, anduŋ. Wo be tara la background. So, niŋ n bota jee, baadiŋolu, naali ŋa naa programoo kono miŋ ye a loŋ ko wo le keta n na interview labaŋo ti niŋ lawyer Ousainou Darboe. Baadiŋolu, moolu minnu ye a loŋ ko i be kibiri la jaŋ, niŋ i diyaamuta i ko i ko ntolu mu journalistolu le ti. Niŋ i diyaamuta i ko i ko ntolu be n na dookuwolu le la. I ka dookuwo ke i faŋo le ye baŋ, fo i ka a ke Gambiya diŋolu le ye? Walla fo alitelu, ali ye certain section of moolu le soto miŋ ye a loŋ ko ali ka dookuwo ke wolu le ye? Bayiri bii, hani tubaaboolu minnu ye a loŋ ko ntolu la moolu ko i ka kibiri ko journalism, you know, the journalism profession, haa, i ɲanta ke la teŋ ne, i maŋ ɲaŋ na bias la, moo jamaa bi jee i ye nte kumandi ko n bias-ta le. Bayiri ŋa muŋ ne moyi, i ko Panderi Mbai ko niŋ lawyer Ousainou Darboe la interview, ŋa lawyer Ousainou Darboe kumandi le puru ka a congratulate moo bee ɲaa la, bari n maŋ lawyer Ousainou Darboe ɲininkaa. M bee ŋa Panderi Mbai loŋ ne, ate, niŋ a ye moo kumandi interview la, i maŋ naa a la rajoo to, ate military maa loŋ, a police maa loŋ, a ka i maarii neŋ ne. Panderi Babali, a ye a neŋ jaŋ ne, kaatu ko a maŋ naa a la rajoo to interview la. Panderi, lawyer Ousainou Darboe, a ye a neŋ jaŋ ne, kaatu a maŋ naa a la rajoo to interview la. Panderi, moo kende te keeriŋ a maŋ miŋ neŋ, miŋ maŋ naa a la rajoo to interview la. Ali ŋa n hakkiloolu tu ɲiŋ Google advert kodoolu to. Ali ŋa wuli ŋa dookuwo le ke. Hadamadiŋo dookuwo le nafaa. Hadamadiŋo ɲanta tara la le ɲiŋ kamma la i soto feŋo ye i nafaa. Hadamadiŋo, niŋ i maŋ tara i soto feŋo kaŋ, i ko i be ɲiŋ ɲinindiroo ke la niŋ kalabanteeyaa niŋ daa kolomoo le la. I taa niŋ tooɲaa samba la ɲoo la. I be mee la siisii la de. Moolu ɲaato i ka i faŋ ke koyiteyaa bee le soto. Bari keebaa dibi kono loolaa niŋ moolu maŋ i je, ite faŋo ka i faŋo je le. Aniŋ keebaa miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo neenee musoo la, laa waatoo le ka naa kumoo fee naŋ. Haa, nte ɲiŋ ne be n bulu, ɲiŋ ne be n bulu. A beteyaata, a be ite le bulu, a be ite miŋ bulu, a be wo le nafaa la. Bari ate Pa Moodu, ite miŋ ka a fo a be n bulu, ate Pa Moodu nafaa la, a be ite miŋ bulu, a be ite le nafaa la. Ali ŋa tooɲaa le fo, ŋa facts-olu landi ali ye, minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ. Foloo foloo, n maŋ lafi, wo nene buka lafi. Anduŋ ɲiŋ doolu be record le ka a tandi ko i maŋ lafi. So i nene te lafi la hani ye a tara i ka kuma diimaa ka kani i la waatoo doolu. I nene te lafi la. Haa, bii, nte niŋ Ousainou Darboe la interview. Ousainou Darboe ye diyaamoo miŋ ke, wo le kummaayaata. Nte ŋa ɲininkaaroo miŋ ke, wo maŋ kummaayaa. Bayiri tili wo tili, nte maŋ kummaayaa, muna nte niŋ nte diyaamuta Gambia la kuwo to. Wo maŋ ke official, wo maŋ kummaayaa. Bari hani ye a tara n maŋ Ousainou Darboe ɲininkaa fereŋ, ŋa n dee le Ousainou dammaa le naata a ka diyaamu. Nte maŋ a ɲininkaa faŋ, bari ŋa a samba naŋ miŋ be keeriŋ, n ko a ye saayiŋ ite niŋ moolu ye kacaa live Facebook, hani n maŋ a ɲininkaa. Jumaa le, muŋ ne be kummaayaa la Ousainou na live Facebook o to misaali fee? A ye miŋ fo. Kaatu ko bii, n semba ɲaa wo ɲaa, ŋa a loŋ ne ko koyimaa mu koyimaa le ti, finmaa mu finmaa le ti. N semba ɲaa wo ɲaa, ntolu la baŋo loŋ wo ti, ntolu le mu baŋ wo ɲaama. Bari ntolu bee ŋa a loŋ ne ko bii, n na bankoo kaŋ, Ousainou Darboe loŋ chief diplomat. Ousainou Darboe loŋ na Minister of Foreign Affairs aniŋ Gambians abroad. Niŋ Ousainou Darboe naata, nte le niŋ a ye interview ke, Pa Modou. Ousainou Darboe naata a fo interview kono, a la kuma foloo ŋa a ɲininkaa miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be banta, i fanaŋ ye ɲantoo soto le ka i daa bula Gambia kuwolu kono. Kabiriŋ ka i daa bula karte fayolu to, aniŋ ka loo karte fay positionolu la, including president. Kaatu ko i buloo be daamiŋ, i daa ɲanta tara la wo le to. Bari ntolu le loota n ko, ntolu le buloo be Gambia. Bari doo ka a fo n buloo be Gambia, i ye a loŋ wo maŋ feŋ ke a baa ye. I ye a loŋ wo buka feŋ ke a faa ye. Bari niŋ moolu diyaamuta, a fanaŋ si a fo ko, ntolu le la remittance ka taa Gambia. I ye a loŋ ate la remittance buka taa, a ye muŋ ne ke a baa ye? A ye muŋ ne ke a faa ye? So, niŋ ntolu ko m mu journalistolu ti within the whole diaspora, Ousainou Darboe ye a fo daamiŋ jee maŋ important. A ye a fo jumaa le jee maŋ important. Bari tuma la miŋ na scandal le be keriŋ, Ousainou Darboe, moolu le loota i ye a tookuyaa kuma siŋ kiliŋo la. Ntolu ko i ko nte n tembe la ali fee. Moolu ye nte kumandi jaŋ ne ka a fo n ye ko ŋa laa ɲoo kaŋ ŋa Ousainou kele. A fo waatoo le maŋ sii, bari ɲiŋ ne ye a saabu saayiŋ nte pareeta keloo le la saayiŋ. Kaatu ko nte te soŋ na moo ye naa i ye n ɲimi i ye n baŋ. Niŋ i be n ɲimi kaŋ, janniŋ i be n baŋ na, n fanaŋ be tournee la le, n fanaŋ ŋa dulaa doolu ɲimi. I si a je n fanaŋ, i ye daafaa soto, n fanaŋ ŋa daafaalu soto. Bari fo n se tooɲaa fo ɲoo ye, jee kummaayaata baake le. Moolu ko, itolu mu journalistolu le ti. Moolu ko, itolu mu activistolu le ti. Moolu ko, itolu mu tooɲaa foolaa le ti. I ka nte Pa Modou kumandi ka a fo n ye ko, n kana soŋ Ousainou ye National Assembly dominate, kaatu ko UDP le cabinet dominate. Wo moolu ka naa loo bii ka a fo moolu ye ko, nte be n na dookuwo la, we are professional. Ite mu muŋ professional le ti, ite ye i faŋo loŋ, nte ŋa i loŋ, ite ye i faŋo loŋ. Ali ŋa tooɲaa le fo. Misaali fee, Lawyer Ousainou Darboe bii, ate faŋo ye a fo a la diyaamoo kono, a ko Ala la mansabaayaa to, bii Ala ye ɲiŋ palaasoo karafa ntelu la, nte le mu fanfelendaŋo ti, duniyaa be Gambia je la niŋ ntelu la. Anduŋ wo le be koyiriŋ. Bari muŋ ne kummaayaata miŋ ɲanta ke la Gambia newspaper be daa wo daa, wo ɲanta ke la breaking news le ti? Bayiri jaŋ moolu breaking news diyaata i ye, bari i maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu breaking news ti. Muŋ ne ɲanta ke la breaking news ti wo suutoo, wo le mu kabiriŋ Ousainou Darboe ko, niŋ Ala sonta, Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, the next presidential election, Gambianoo be daa wo daa, anduŋ i eligible ti, i be kartee fayi la le. Ɲiŋ mu breaking news le ti. Niŋ Gambia niŋ a la dooyaa loŋ. Bari niŋ Donald Trump, niŋ misaali fee, British, fenke ye ɲiŋ fo, Boris Johnson ye ɲiŋ fo. Niŋ i maŋ i keekuu, a be tara la news headline ne for a week. And the same as Secretary of State miŋ be America niŋ a ye miŋ fo, a be tara la America la news headline ne for a week. Bari ntolu la Gambia, ŋa a miira ntolu le ka wuuru rajoolu to jaŋ ko, ɲiŋ mansakundaa ye n marginalize le. Kaatu ko ntolu le ka n na feŋolu dundi jee. Ntolu le la bulu feŋo ye a saabu Barrow gaɲeeta. Ntolu le be struggle kono. Saayiŋ a fele i ye ntolu daa bondi jee ko, n te n daa bula la electiono to, anduŋ fanaŋ n te muruŋ na, n te senior post taa la. Ŋa a miira Banka Manneh, moolu ka a woosii ɲiŋ ne le ko, Banka Manneh fele a bota prison. A la records bee tiɲaata le. A te dookuwo ke la noo America. So puru i ɲinnu ye a fo ko, niŋ miŋ ye dual citizenship soto, i te ɲiŋ ke la noo, wo is wrong. Niŋ n na chief diplomat, biriŋ a be ɲiŋ fo la, a maŋ a fo ko, a ye ɲiŋ fo based on his personal, you know, statement, Lawyer Ousainou Darboe, a ko a be ɲiŋ fo kaŋ ne as Minister of Foreign Affairs. Walla wolu ye planoolu dati le puru Gambia diŋolu ye i daa bula karte fayoo to. Wo waatoo niŋ wo siita, diyaamoo maŋ baŋ baŋ? Niŋ ite maŋ lafi leader miŋ na, karte fayi waatoo i be tara la America le, i ye karte fayi against that leader. Ite lafita miŋ na, i ye karte fayi wo ye. Minnu be Angleterre, i lafita miŋ na, i ye karte fayi wo ye. Minnu be Spain, minnu be daa wo daa. Ɲiŋ ne mu breaking news. Bari biriŋ wo ye ɲiŋ fo wo niŋ bii teema, ali ye a je newspaper jumaa le to? Ali a fo n ye. Ali ye a moyi raji jumaa le to? Ali a fo n ye. So haasidiyaa be teŋ ne. Bari rajoolu se bori biriŋ Gambia ka taa i ka Halifa Sallah samba naŋ, a ka naa ka diyaamu. I si taa OJ samba naŋ, i naa i ye Lawyer Darboe kajafi i la rajoolu to. Bari niŋ Lawyer Darboe ye reactionoo ke, i te wolu bondi la i ye a landi. I ko Lawyer Darboe ɲanta a daa bondi la ɲiŋ dulaa to le, walla Lawyer Darboe ɲanta resign na le, bari ɲiŋ doolu ɲanta tu la jee le, because Lawyer Darboe, Barrow bota UDP le. N ko, ɲiŋ moondiŋolu, anduŋ ɲiŋ mu moondiŋ ne ti. Billahi a moo maŋ siyaa, bari social media lo aniŋ radio lo, a waca-wacoo ka siyaa le. Bari moolu miŋ ka ɲiŋ waca-waca i maŋ siyaa. Ousainou, Ousainou. N ko, Ousainou ye muŋ ne ke ali la as an individual or as a leader of the UDP? N be ɲiŋ March karoo miŋ to, politicienolu la ɲoo saboo te baayi la, because muŋ ne be keriŋ, ali ɲanta ali faŋ hakkiloo bulandi la miŋ na, n be election seasonoo le kono right now. Karte fayolu le be keriŋ, moolu be karte ɲinoolu le la. So niŋ wo be keriŋ, obviously, daa wo daa, Bernie Sanders ŋa a je jaŋ ne, aniŋ Bill Clinton, aniŋ musundiŋo tondi Hillary Clinton, ŋa a miira i bee mu Republicanolu ti, i bee be Republican Party le. Bari i maŋ loo jaŋ, i maŋ ɲoo challenge up to the end. Muŋ ne ye a tinna wolu maŋ a fo, haa, Republicanolu maŋ ɲaŋ na taa la primary la, ŋa laa ɲoo kaŋ doroŋ ŋa ɲinnu bondi? Muŋ na ali maŋ i moyi i ye ɲoo saji jaŋ fo tiloo boyita? Ɲaa labaŋo la i buramaalu maŋ naa laa ɲoo kaŋ. Ali ka Amerika la politikoo kooti n ɲe, bari Amerika la politikoo ɲaaɲiimaa ali buka soŋ ka wo kooti n ɲe, fo haa niŋ miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata ali se wo kooti n ɲe, haa, Gambia faŋo Amerika be teŋ ne, ntolu be teŋ ne, double standard wo le be tu la jee. Ntolu maŋ sila moo la within this diaspora. Niŋ miŋ ye a miira fo i ye following soto, ntolu fanaŋ ŋa following soto le Ala la mansabaayaa to. Anduŋ tooɲaa le be loo la. Niŋ moo 100 ka bula i nooma, moo 100 ka bula n nooma, wo moo kemoo te ntolu jiibee la jumaa le mu ntelu ti. Bari i be a jiibee la le muŋ ne mu tooɲaa ti, niŋ i ye a tara wo moolu mu tooɲaa moolu le ti. Anduŋ tooɲaa moolu maŋ baŋ Gambia. Tooɲaa moo siyaata Gambia le, tooɲaa moo maŋ baŋ Gambia, minnu ye a loŋ ko i be tooɲaa faasaa la, niŋ i ye a je a be looriŋ kenebaa to. So n be n hakkiloolu tu la wolu la. Suluu saajiimaalu siyaata. Moo wo moo ye kuma fo nte la, moolu le ka nte jiibee, moolu le ka n lamoyi, hakkilimaalu, wolu ye a loŋ ne nte ka miŋ fo. Bari moolu ka tara looriŋ sinkiliŋo la, Pa Modou le ye ɲiŋ ke. Wii, saayiŋ wo, bii wo kay n be a deyindi la le. Ali te nte deyindi noo la de. Nte, I'm here to stay. Nte mu Siisee duntuŋo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ Ala ko n be kookolee la. Wallahi ate la diyaamoo niŋ a la nendiroo niŋ a la baanendiroo niŋ a la kajafiroo niŋ a la keeɲantayaa maŋ nte bali na kookolee la. Bayiri Ala, n ko, hadamadiŋo si ke ɲaa wo ɲaa, Ala le mu kun fayakunoo ti. Nte Pa Modou. Niŋ misaali fee nte hani ŋa muŋ kuu le ke, n ka Ala la mansabaayaa le tandi ali la. Niŋ Ala ko nte ye ko tambi i ye duŋ arijana, malaayika la ɲaakuyaa maŋ a saabu n te duŋ na arijana. Kuwo bee be Ala le bulu. Sako malaayika te a ɲaakuyaa la Ala la kuwo la. So alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka ali faŋ kumandi misilimoolu la, ali n kana, ali sako ali ko n dookuu ɲoolu loŋ ɲinnu ti. Bari ali ka tara looriŋ ne kaatu ko muŋ ne mu, alitolu fee ali niŋ wo maŋ tara kuu kiliŋ, wo ɲanta laa la alitolu kaŋ ne. Puru ɲiŋ kamma la, ka na moo miŋ ye a loŋ ko a niyo laa Gambia ye, including you. Ali ko nte niŋ atelu ye laa ɲoo kaŋ, ŋa wo maarii kajafi faniyaa kono, a te ke la. Nte Pa Modou maŋ ke wo ti. Nte bota koridaa kendoo le kono. N bota musu kendoo le bala, n bota faa kendoo le bala. So, wolu maŋ nte kuluu miŋ na, nte te naa loo la jaŋ, n ko kaatu ko moolu la keeɲantayaa niŋ i la personal interest, wo le be nte duŋ na wo kono, a te ke la. Ɲiŋ ne ye a saabu, I have created the brand, Ala la mansabaayaa to, a fele bii alhamdulillahi, miŋ be keriŋ, ŋa miŋ noŋ ka wo le ke. Anduŋ n be a ke la le fo n danta noo daamiŋ. Moo te ntelu deyindi noo la. Haa. Momodou Ndaw. Ɲinnu maŋ i keeɲaalu loŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ Gambia loŋ, i maŋ kuu loŋ jee. Ite ye feŋ je rek, i ye wuli naŋ parak. Haa, Pa Modou ko ate be Hope Liverpool University le, Serekunda, Gambia. Nte maŋ Hope University loŋ Serekunda, Gambia. Ite ko ite karanta le, ite maŋ Hope University, niŋ n ko Liverpool Hope University, nte be wo le to, and I'm going to university for your information. Because nte faamaa, wo nene maŋ dookuwo ke Jawara ye de. Nte faamaa ye a la taraa le fenke, a la taraa le bondi, kaatu ko a maŋ karaŋ. Nte faamaa ye a la taraa le bondi, a ye ntolu karandi wo le kono, a nene maŋ Jawara la kodoo suuɲaa ka nte samba Liverpool Hope University. Bari Pa Modou Jobe, ndeysaan. N ko, Barrow be ɲiŋ je la le, Barrow be continuer la ɲiŋ je la le, bari haters will always fail. Because ali ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Wo barakantaŋyaa miŋ be nuŋ PPP la waatoo la, wo barakantaŋyaa banta Gambia kono de, ntelu te muruŋ na noo wo barakantaŋyaa koto, kaatu ko PPP faŋo learn from there. Niŋ miŋ ye a be wo barakantaŋyaa la PPP la mansakundaa kono, i ye i diŋolu cika moo bee kodoo, alaliŋ booloo. Alaliŋ booloo, i ye wo le taa, i ye wo dii i diŋo la, i ko a ye taa karaŋo la. Wo maŋ ke nte ti, nte faamaa maŋ alaliŋ booloo cika ka n samba karaŋo la de. Nte faamaa ye a konjoo le loo. A ye dookuwo le ke fo a ye nte la karambuŋo joo wo to. Fo n karanta, fo n jiita, alhamdulillahi rabbil alamin. Anduŋ suuɲaari kodoo maŋ n samba University of Liverpool here de. Hani de, n na kata kuwolu aniŋ Ala la mansabaayaa to. Ala ko n domokinoo bi jee le, wo dulaa to fo n si taa ŋa karaŋ jee. Wo le ye a saabu n futata jee, n bota naŋ all the way. How many thousands of miles n bota naŋ daamiŋ, ka naa hari jee karaŋo la jaŋ. So, ali be fail la le. Bari ali te nte deyindi noo la. Haa. Ali ye nte niŋ ɲiŋo le je, anduŋ tooɲaa fo n be wo le ke la. N ko, PPP, m maŋ a fo a bee mu moo jawoo le ti. Ali ŋa misaaloolu taa baŋ, baadiŋolu. Ali ŋa a jiibee baatarayaa miŋ be nuŋ PPP kono. N ko ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh samba naŋ. PPP le ye Yaya Jammeh samba naŋ. Bari n nene ŋa a fo jaŋ ne, n ko, Jawara ɲoŋ président fuwaaroo te présidentolu kono Afrika. Muŋ ne ye a ke fuwaaroo ti? A la foroyaa, wo le ye a ke fuwaaroo ti. Bari bii a fele a kuŋo be jime, a kuŋo be cikandiriŋ, niŋ i ko Jawara moo bee be kili la, Baba Jawara haa, Baba Jawara. Feŋ teŋ fo a la foroyaa. N ko, Jawara maŋ tribalism loŋ. Niŋ Jawara ye tribalism loŋ, ali ŋa Gambia kono jiibee. Abdou Sara Janha, a maŋ ke Mandinkoo ti, Abu Dentina, a maŋ ke Mandinkoo ti, moo jamaalu bi jee, i maŋ ke Mandinkoolu ti. Jawara la mansakundaa maŋ a loŋ fo ɲiŋ mu Mandinka le ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Ntolu maŋ wo loŋ. Ntolu maŋ wo loŋ, ntelu la Birikama. Birikama miŋ ye a loŋ ko, n maŋ lafi ka ɲiŋ fo faŋ, bari n be a fo la, Birikama miŋ ye a loŋ ko is almost 80% Mandinka. Ntolu de, Jawara la time o, Man Joof wo le mu ntolu la commissioner ti. Man Joof was a tight friend of my dad. So ali a fo n ye siifataŋ fansoo be muŋ to? Moo keeɲantaŋolu ka wuli, kaatu ko ite be Amerika le, i maŋ i keeɲaa loŋ. Aniŋ ali la wuluulaalu faŋo te soŋ na ɲiŋ na, i be ɲiŋ duku-duku la buŋ kono le, bari i maŋ lafi alitolu ye ɲinnu fintindi, bari ali la keeɲantaŋyaa niŋ ali la kuulombaliyaa, because ali maŋ hawula loŋ, ali maŋ kunuŋ loŋ, saka ali si hawula loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ka dindiŋolu samba wuloo koto ka taa ka i karandi hawula la, a kummaayaata muŋ ne mu tanoo ti aniŋ muŋ ne maŋ tanoo ti. Ntolu bee baadiŋ kiliŋ, bee kaŋ kiliŋ. Muŋ ne ye a saabu bii, moolu miŋ ka a fo ko Ousainou Darboe maŋ ɲiŋ tribalism condemn? N ko, i ye a loŋ wo le ye a tinna niŋ i be i lamoyi la hadamadiŋo la, i ye i lamoyi niŋ jusoo la, ite lafita miŋ moyi la, i ka wo le moyi. I maŋ lafi ka miŋ moyi, i te wo moyi la. Hani niŋ Ousainou na ɲiŋ interview labaŋo, Ousainou biriŋ n ko a ye ko, muŋ ne mu i la kuma labaŋo ti i be miŋ fo la moolu ye, a ye ɲiŋ ne fo, a ko, ali ŋa n foɲo diyaamoolu la, diyaamoolu minnu ye a loŋ ko a be n dammaalu talaa la. A ko a be a kaŋo fayi la online radio la aniŋ social media, niŋ n be kuwolu bankee la, n si kari kuwolu bankee miŋ ye a loŋ ko a be moolu lafaa la. Bari i taata Fatu Radio le ye wo distort. I ko haa, Ousainou Darboe ko online media le ka ɲiŋ kuma meseŋolu samba naŋ. That was not in the interview. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ interview lamoyi, moolu ye i lamoyi a la? Ntolu maŋ sila moo la jaŋ, niŋ miŋ daa ye bo, nte Pa Modou ye a loŋ i ye wo le fo, i ko Pa Modou maŋ musoolu horoma, aniŋ musoolu ka tu sonkoo la le. I ye a loŋ nte be ɲaamiŋ. Tooɲaa mu tooɲaa le ti. Niŋ a tilinta musoo la, n be a fo la le, komiŋ niŋ a tilinta kee la, n ka a fo ɲaamiŋ. So, niŋ ite mu musoo le ti, tooɲaa tilinta i la, i ye a miira fo Pa Modou te a fo la, Pa Modou be a fo la le, ko a ka a fo keelu ma ɲaamiŋ. Kaatu ko tooɲaa mu kiliŋ ne ti, Ibu nene maŋ a je duniyaa kono, n na siyolu to, n na ɲaayeloolu kono, n na ɲaamaloolu kono. I ye a fo ko ɲiŋ tooɲaa doo mu musoolu la tooɲaa le ti, bari ɲiŋ tooɲaa doolu mu keelu la tooɲaa le ti. Musoo doolu be keeɲantayaa la, niŋ i diyaamuta i ko hayi, musoolu le attack. Musoolu attack ɲaadii le? Ŋa a miira Mama Fatima Singhateh mu musoo le ti. Fo Mama Fatima Singhateh maŋ ke musoo ti? Siiɲaa jelu le alitelu tarata jaŋ ka Mama Fatima Singhateh attack? Bari Mama Fatima Singhateh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ka attack. PPP nkoolu. Ŋa a je safeeroo ke ko haa fanaŋ. PPP, UDP bota wo le bala, fenke jaŋ bota wo le bala, PPP now they want to reclaim. Bari misaali fee, ali ŋa naa ŋa kuwolu jiibee, doo le ko, i ye Suntu Tuure condemn, i ye kuwolu condemn. Nte ŋa m baŋ ne tribalism buka a fo n daa la. N na ɲiŋ programoo kono, moolu minnu ye a loŋ ko i ka bula n nooma. N ka m baŋ ne, niŋ m be diyaamu la faŋ, n ka a fo le m baadiŋ Gambiyankoolu. M buka soŋ ka a fo m baadiŋ Mandinkoolu aniŋ Mandinka kaŋ moyilaalu. Because wo mu tanoo le ti. M be ɲiŋ waatoo miŋ to. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ m be diyaamoo la, n na diyaamoo bee n ka a fo le m baadiŋolu. Bari bii muŋ ne keta? Miŋ ka duku duku buŋolu kono, ali ka naa wolu fintindi. Ntolu, we are on record. Nte, there was a time Jiite naata jaŋ a diyaamuta. Kaatu ko muŋ ne mu, moo le taata ka Mandinkoolu attack on Freedom Radio open. Moolu ka kumandiroo ke jee ka a fo a ye ko ɲiŋ be n jusukuŋo le to. Muŋ na ite ye a miira wo le be n samba la? Umar Bah miŋ ko ate ka PhD le ke. Niŋ Umar Bah taata loo media to, anduŋ Umar Bah ko ate mu media tycoon ne ti. Ɲiŋ fanneenee moolu te wolu bula la baŋ? Ite mu journalist o ti, ite mu professional journalist o ti, but you can go on air to say that Barrow la mansakundaa mu Mandinka mansakundaa le ti. I maŋ a je a ye kaari bondi, i maŋ a je a ye kaari tu jee, i maŋ a je a ye kaari tu jee. Jiite ye ɲiŋ ne moyi, ɲiŋ ye Jiite kamfaa, bari Jiite naata a ye a address ɲaamiŋ na, a maŋ moo jamaa kontaani. Because muŋ ne mu, a ko Mandinkoolu ɲanta i faŋolu je la le, m maŋ a loŋ Mandinkoolu buka soŋ Mandinka musoolu futuu, a maŋ jari ŋa see wolu bee kaŋ. Bari nte naata le komi moo naa dooma, m maŋ Jiite faŋ telefonoo taa ka a kumandi ka a fo a ye ko Jiite ye miŋ ke i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Bari ŋa ɲiŋ ke le puru bii ɲoŋ luŋo. Niŋ i ye a je n taata air kono n ko Jiite ko, i ye miŋ fo i maŋ ɲaŋ na a fo la. Kumoo ye daŋ fooɲaa le soto, ŋa a loŋ ne i be kamfaariŋ ne ɲiŋ maŋ ke ite ti, bari a siifaa ka naa fulanjee i bulu ŋa i daani. Nte maŋ a saabu Jiite apology ke. Bari Jiite mu foroo le ti, ko nte mu foroo ti ɲaamiŋ. Jiite naata le a ye video ke, a ye wo moolu bee apologize. Anduŋ Ala ko, niŋ n boyita ali kaŋ, niŋ n murunta ŋa ali apologize kuu la, kuwo miŋ ye a loŋ ko n te a fulanjaŋ na koteŋ a keta n fee le, a ko wo tuuboo a ye wo muta le. Anduŋ ite miŋ mu hadamadiŋo ti, niŋ i ye wo tuuboo muta, Ala le ka muruŋ a ka ite jooyi la wo tuuboo mutoo la. Bari bii muŋ ne keta bii? History is repeating itself. Kunuŋ Pa Lai, fo i ka a fo a ye le Ablaye Lo, wo le ye video dadaa ko UDP mu Mandinka party le ti, walla itelu Suruwaalu fanaŋ ɲanta Suruwaa party le londi la. Kaatu niŋ i naata a jiibee Jawara la waatoo faŋo, Peeri Njaay ye a la party londi le miŋ mu Suruwaa party ti, bari Peeri Njaay ye a la party ɲiŋ buruka le ka lafa PPP kaŋ, ɲiŋ kamma la PPP se loo noo tribalism ye baŋ. Ɲiŋ ye a la factsoolu bondi muntolu? Ɲiŋ dindiŋ mereŋo miŋ maŋ Gambia loŋ, ɲinnu minnu ye a loŋ ko i faamaalu ye moolu la kodoolu suuɲaa, i ye a dii le, i ye i cika, i ye i samba naŋ Amerika karaŋo la. I dindimmaalu, i maŋ hawula faŋo loŋ. Niŋ wolu ka loo i ka a fo ko Mandinkoolu be teŋ ne, Mandinkoolu be teŋ ne, ntolu fanaŋ ɲanta ɲiŋ ne loo la. Ŋa ɲiŋ laa muŋ ne la i la keebaalu bulu? Bayiri moolu miŋ ko, Coach Pa Samba Jaw, a ko, Lawyer Darboe ɲanta ɲiŋ kuwolu address la le, moolu ɲanta ɲiŋ kuwolu address la, ate te party support la based on tribalism. There is no party based on tribalism in Gambia. Moolu le ka i ke tribalistolu ti in Gambia. Wo le ye a tinna waatoo miŋ na niŋ i bi jee wuurte ko Yaya Jammeh Jola hegemony, nte buka n daa duŋ jee. N nene maŋ a safee faŋ ka a fo Jola hegemony. How many times le n naata loo n na forumoo to, n ko Joolaa le mu moo kendoolu ti, ali fata Joolaalu la. I'm on record, ali taata n na video to ali ye i jiibee. Bari ɲiŋ moo kiliŋolu le minnu ye a loŋ ko kunuŋ i ko Joolaalu, bii i ko Mandinkoolu. So tuma la miŋ na i la wo kaatoo play wo bee maŋ naa, saayiŋ i ko ɲaadii, ali ŋa miŋ be keriŋ attack, ate le mu i la voice ti. Nte, I'm not the voice of anybody. I'm the voice of the voiceless and the voice of the truth. Niŋ tooɲaa ye i maa, n ka a fo le. Tooɲaa, wo le nte sindi jaŋ. Niŋ tooɲaa ye moo wo moo maa, n be a fo la le. Coach Pa Samba Jawo muŋ ne fo a la video to? I ye a loŋ, ntelu ka n lamoyi niŋ hakkiloo la, m buka n lamoyi niŋ jusoo la. A ko, you know, Pa Lai may not even take these things seriously. It's just a Sunday controversy. Topikoo miŋ be ko ɲiŋ, tribalism, you know, Yaya Jammeh ye a ke jaŋ ne, a maŋ a wati. Moolu minnu ye a ke, a maŋ i wati. Moo si taa i ka tuluŋ wo la, ite maŋ ke comedy ti. Ite ko ite mu professional ti fo ite mu muŋ ne ti, nte maŋ a loŋ. Bari i ko ite ka taa loo, i ko ite ka, haa, bii n bi naa jaŋ ne controversy Sunday, ntolu le ye ɲiŋ ke, ntolu le ye ɲiŋ ke. A naata ka faniyaa fo ka a fo ko Mai Fatty le ko saayiŋ baadiŋ faasaa wo le tuta. Niŋ Mai Fatty ko baadiŋ faasaa, n bi naa wo la. A ye a ke le in which context? Ite, you don't even bother to ask that. You don't even bother. Because bii, Gambia, ite mu Gambianoo ti, nte mu Gambianoo ti. Bii, niŋ ite niŋ tubaaboolu dunta ɲoo la, nte be a fo la le, ali ŋa loo ŋa n baadiŋo faasaa, kaatu i bota Gambia le. Bari a maŋ ke ko n niŋ i be tribe kiliŋ ne, n ka i mu suruwaalu ti, wo le ye a tinna n ka a fo m batu ŋa n baadiŋo faasaa. Ntolu Gambianoo, ntolu bee ka ɲiŋ fo jaŋ ne ko n ɲanta ɲoo faasaa la le, ka n bondi Yaya Jammeh bulu. Niŋ bii ite ye wo coin, because Mai mu Mandinkoo le ti, i ye wo taa i ye wo dii Mai Fatty la, wo is very irresponsible. Moo bee, suruwaa keebaa bee be siiriŋ. Ko n be diyaamu la ali la, Coach Pa Samba Jawo. Ali ɲanta naa la le, ali ye a condemn without saying anything. Ka a fo Pa Lai ye miŋ fo is wrong, is wrong, is wrong. But you cannot say is wrong, but. Dimo ye but laa jee doroŋ, ntolu bi jaŋ ne n ka a lamoyi le, and we not gonna take that again. Ntolu saayiŋ n be diyaamu la le. Diyaamu waatoo niŋ a siita n be diyaamu la le. N maŋ taa moo ɲaa kono jiibee la, niŋ i ye a noo ali ko, ntolu mu activistolu le ti saayiŋ, niŋ i ye a noo ali ko, ɲinnu saayiŋ ɲiŋ, bari nte soŋ na kote wo siifaalu la. Nte soŋ na ali ye fact ali ye a distort. Nte soŋ na ali ye history distort. Because ntolu la moolu bi jaŋ ne ye a loŋ ne muŋ ne mu history ti. Niŋ n ko ntolu la moolu, wolu le mu jumaalu ti? Wolu le mu Gambia keebaalu ti, including anybody. Because Gambia a maŋ ke ko Mandinkoolu doroŋ ne ye Gambia bondi tubaaboolu bulu. Moo jamaa le ye Gambia bondi tubaaboolu bulu. Haa. So, ali ŋa n foɲo naafikiyaa la, ali ŋa n foɲo double standard la, ali ŋa tooɲaa faasaa. Bii nte ŋa a miira ite Coach be finti la naŋ ne, i ye naa Lawyer Darboe la ɲiŋ video i ye a tooɲaandi. Bayiri moolu ye kaŋo laa Lawyer Darboe kaŋ jaŋ ne. Jumaa le ye ɲiŋ controversy wulindi? Ŋa a miira Halifa le ye press conference o ke in the first place, a ko, coalition o de n d'accord ta ɲiŋ ne la, bari parti fula le bi jee miŋ ye a loŋ ko, parti doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ d'accord ɲiŋ ne, itolu ko i biti i faŋo ye le. Wo loo dulaa to, without people taking their phones and call Lawyer Ousainou Darboe. I maŋ wo ke de, i taata loo rajoolu to, haa, Lawyer Ousainou Darboe, doolu taata i live video ke. Lawyer Ousainou Darboe, haa, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Saayiŋ, Lawyer Ousainou Darboe ye a la version of the story samba naŋ, ali balanta ka wo bondi. Still you claim to be professional, still you claim to be neutral. Atelu la neutrality le, Barrow la mansakundaa naata le ka stay. Ali ali hakkiloo tu, m bota sanji 22, m bota wo le kono. So wo sanji 22 kono, diyaamoo ye ali faa jaŋ ne, Yaya Jammeh maŋ ali faale. Muŋ na a nene ye ali lamoyi? Yaya Jammeh naa jelu le ke Europe, a nene niŋ ali siita le ka kacaa. Wo nene maŋ soto. So ali be wo le tu la jee. Ali ŋa loo ŋa tooɲaa le fo. Bii, niŋ Lawyer Darboe maŋ a keekuu, ali a fo a maŋ a keekuu. Bari niŋ a ye a keekuu, ali a fo a ye a keekuu le. Ali ko, ŋa doo le fanaŋ moyi a ko, partiilu muumee bee niŋ i ye a jaate ko Lawyer Darboe ye resign. Kaatu ko, Lawyer Darboe dammaa le naata a ko, kaatu ko niŋ i taata karte fayi la, UDP be faa la le. Ɲiŋ doŋ maŋ parti kumoo to. Wo be muntoo le, kabiriŋ Halifa be a fo la ko, doo la principle te ate allow la puru a ye taa coalition o kono because a maŋ lafi ka resign doo ye. Fo wo le maŋ ke kiliŋo ti? Hey, bari Gambiyankoolu loŋ double standard moo ti. Ali ka diyaamu ntolu ye, i ye a loŋ, niŋ i be ɲiŋ Angale kaŋ baa le fo la, i ka diyaamu le ko, itolu ka diyaamu moolu le, moolu minnu ye a loŋ ko, wolu maŋ kuni, i maŋ feŋ loŋ, i be siinoo le la. Ntolu maŋ tara siinoo la de. Niŋ ali diyaamuta, ali ye miŋ tu kooma, ntolu ka wo le moyi. Ali ye miŋ fo wonteŋ de, ali ye wo fo le fo ka baŋ. Bari Pa Laye mu kee kende baa le ti. Bari ɲiŋ ne be jamaa baa sisoo kono, i maŋ a fintindi. Bari Pa Laye fele bii, ate kabiriŋ kunuŋ, ate lakatita le, a be a fintindi kaŋ doroŋ. Anduŋ a kuŋo tiliŋ daamiŋ lakatoo doroŋ, kaatu ko tribalism niŋ miŋ ye wo samba naŋ Gambia, i maarii be lakati la le, ko Yaya Jammeh lakatita ɲaamiŋ. Anduŋ Pa Laye mu dindiŋ ne ti, a maŋ juru saka si a yaayoo. Moo miŋ maŋ juruloo ke saka si a koci, saka si a yerenke. Ka a fo n ye ko haa, diŋ naani ne be nte bulu America. N ko Araaboolu foloota, i ka ɲiŋ Araabu kaafiroolu miŋ je, they are so arrogant, i ka brag muŋ ne la, how many kids they have. How are their kids? This is their bragging. Ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i naata a jiibee, sooroo bota, sooroo miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu kaburoo la. Ali i miira luŋo la, luŋo miŋ ye a loŋ ko ali be bula la wo kaburu dinkoo kono. Ali ntelu minnu ye a loŋ ko ali ka sapu ali diŋolu la, aniŋ ali la sotofeŋolu, aniŋ ali la lambeelu. Wolu maŋ ke saputaa ti. Kaari be teŋ ne, ite be ɲaadii le? Ite ka a fo ite ye diŋ naani ne soto, ite ka child fenkoo le joo. Listen, wo maŋ ke, wo mu i la personal issue le ti, kana wo samba naŋ to the public domain. Ntelu maŋ suula ka wo loŋ. Ali ali diŋolu tu suwolu kono. Ali kana ali diŋolu samba naŋ political discourse. Tribalism, ali ŋa wo tu jee, wo te n nafaa la feŋ wo feŋ. Lawyer Darboe loota jaŋ ne a ko, tribalism ŋa a bondi n kono, moo kana kuma fo kumoo miŋ ye a loŋ ko moo si a fenke noo. Bari ɲinnu niŋ Lawyer Darboe ye kuu kendoo fo, i tuloolu ka kutiŋ ne, i buka wolu moyi. Bari niŋ moo be Germany walla moo kuntaŋ doo wulita a ko haa, i ko Lawyer Darboe, wo le ye kayitoo sign puru i ye Gambiyankoolu deport, wo keta breaking news. Bari Lawyer Darboe le ye a fo ko, Gambians in the diaspora, come next election, they will all vote in the Gambia, wo maŋ ke news ti de. Anduŋ, i be wo le wuru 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 kaŋ jaŋ. Lawyer Darboe le ye a fo ko, I have never signed any document puru ka Gambia diŋolu seyindi. Kaatu ko a data miŋ na, a ko niŋ i ye a je sunkaroo le ka naa, niŋ i ye a je Gambia diŋolu be jele la, monoolu be miŋ na, Gambia diŋolu le be banta. Saayiŋ moo miŋ ye wo acknowledge fo ka baŋ, wo si taa ka taa fo ate ka Gambia diŋolu le seyindi. Bari EU buka moo kiliŋ duku mansakundaa kono. EU niŋ i be moolu seyindi la, i be kodoo dii la. Wallahi, i be kodoo dii la Adama Barrow la. Not moo kiliŋ, ali ka miŋ too fo Lawyer Ousainou Darboe. And Lawyer Ousainou Darboe made it clear in the interview. A ko, niŋ ate be wo kayiti siifaa sign na, walla minister le be tara la jee le. So, because niŋ blame o naata, i be Barrow la mansakundaa le blame la. So, niŋ minister le ye wo kalamuta, i maŋ diyaamu, i be deyiriŋ, walla itolu bee le be blame la. So, walla niŋ minister miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti, bari i la self interest kaŋ, ite danko, ite lafita le ɲiŋ kamma la, i be i faŋo darajindi la moolu kono. N ko darajoo buka suuɲaa de. Darajoo buka saŋ, a buka suuɲaa, darajoo ka dookuu le. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋolu forcer darajoo la, ali i keeɲaalu jiibee, i buka jamfaa. Darajoo ka dookuu le. Moo miŋ darajata ntolu yaa, nte maŋ a fo jaŋ celebrity de, kaatu ko niŋ wolu maŋ ke kiliŋolu ti. Bari ntolu yaa moo miŋ darajata, walla wo ye a kata le a darajata, sako m be ɲiŋ waatoo miŋ to. Darajoo buka saŋ. So, ali ŋa n foɲo wo kuwolu la, ŋa wo kuwolu tu jee. Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ko itolu mu professional o ti, waati waati i si a fo haa professional journalism, haa ethics be teŋ ne, a dunta teŋ ne, a bota teŋ ne. N ko, ntolu ŋa a loŋ ne ko online radio miŋ bee be jaŋ, they are all biased. They are all supporters of, you know, of their own, you know, interests. Anduŋ m meeta ɲiŋ fo la, n ko, niŋ nte be nuŋ ɲiŋ kelo, nte be miŋ be keeriŋ loo ɲiŋ ne la, ka a fo ko niŋ Barrow ye mansakundaa soto, a be n taa la dookuwo la. Tuma la miŋ na Barrow ye mansakundaa soto, niŋ a maŋ diyaamu noo faŋ, a maŋ taa dookuwo la, to nuŋ fanaŋ falinta, n ko saayiŋ Barrow faŋo la mansakundaa de, m maŋ a loŋ a ka ke ɲaadii le de. Bari ɲiŋ ne ye a saabu i ko, boroo niŋ a maŋ mee i buka kooma tuuraa loŋ, so saayiboolu ko kuwo labaŋo jee kummaata baake le. So ali ŋa n hakkiloolu tu. Tooɲaa fo wo se fo. Darboe, nte niŋ a ye ɲininkaaroo miŋ ke, doolu ko n ka a fo a ye ɲaamiŋ, n ko i ye kuwo bee le korosi, bari i maŋ soŋ a bondi la de. I ko n ka a fo Darboe ye ɲaamiŋ. I ko wo maŋ ɲaŋ na ka ke la in the interview. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke in the interview. Nte ko wo ɲanta ke la le in my interview. Niŋ n ka Mama Kandeh interview, m be muta la a ye le. Niŋ n ka Halifa Sallah interview, m be muta la a ye le. N ka moo wo moo interview, n ka muta a ye le. I ye a loŋ muŋ ne mu nafaa ti ɲiŋ interview kono baŋ? Niŋ ali maŋ a loŋ, ŋa naa a fo ali ye. Because siinoo niŋ wo ye i muta, I kuniŋo ka diyaa le, bari niŋ ite ye siinoo muta, i kuniŋo buka diyaa. So m be muŋ ne taa la, m be jiyo le cika la ŋa a soo ali ka ali ye kuni. Looyaa Daabo, nte ŋa Looyaa Daabo, n niŋ a be diyaamu kaŋ telefonoo le to. Ɲaa maŋ tara tilindiŋ ɲoo la, niŋ i ye a moyi i be a fo la ko n ka ɲoo je le. So niŋ ate be telefonoo to jaŋ, nte bi jaŋ, n niŋ a be interview la. M be wo unhun muta la, wo unhun na mutoo ye kuu fula le signify nte ye. Foloo foloo, a ka kacaa diyandi le, a ka a saabu miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ka miŋ interview, a maŋ lafi ka kuwo doo fo. Bari i la entertain ɲaa, i be a je la ko a be wo kuwolu fintindi la, a be i fo la. Kaatu a maarii feel entertain. And the radio is all about entertainment, education, communication. Ɲiŋ ne mu radio ti. So, interview faŋ kono, entertainment ɲanta ke la jee le, because radio maŋ ke newspaper ti, radio is all about creativity. It's all about creativity. Ite miŋ ye a loŋ ko i mu presenter ti, niŋ i be moolu interview la, you have to be creative in order ka feŋ soto i bulu. Haa, bari i ko n ka unhun muta Ousainou Darboe ye, haa, nte ka wo welcome le, n ka wo muta le ko n na godfather, that's fine. Anduŋ wo unhun na fulanjaŋo, muŋ ne mu a la nafaa fulanjaŋo ti? I ka a je niŋ moo ka tara interview la radio to, jee niŋ jee i ka a moyi a ka, bayiri nte online radio a maŋ ke bii ti. Kabiriŋ 2011 ŋa first online radio fintindi. I ka tara moo interview la le online radio to, Skype walla telefonoo to, a maarii ye tara diyaamoo la, niŋ ite ye i deyi domondiŋ, a maarii ka a fo i ko, i ka n moyi le baŋ? Kaatu ko muŋ ne mu, ali ɲaa maŋ tara ɲoo kaŋ. Telefonoo le be ite bulu jaŋ, telefonoo be ate bulu jaŋ. Niŋ ate be diyaamu la a la, ite be deyiriŋ, niŋ a meeta a ka a miira fo i buka a moyi. Wo ka a saabu le a la diyaa, ate fanaŋ na diyaamoo a ka discourage, a ɲanta miŋ bee fo la, a te a bee fo la. Bari ŋa miŋ ke Lawyer Ousainou, anduŋ ŋa a ɲininkaa muŋ ne la, m maŋ a ɲininkaa any PPP affiliate, any UDP affiliated question. M maŋ a ɲininkaa muŋ ne mu a la problemoo ti with DOI. M maŋ a ɲininkaa muŋ ne mu a la problemoo ti with any other party. Ŋa Ousainou ɲininkaa feŋ wo feŋ na, a bee mu national interest le ti. Kaatu ko ŋa a interview le as a foreign minister, m maŋ a interview as the leader of the UDP. Ŋa a ɲininkaa muŋ ne la, Gambia diŋolu be jaabu la la karte fayoo to ɲaadii le? Gambia diŋolu be dookuwo taa la noo Gambia ɲaadii le? A ye a tara ite a fo la itolu ye, ali ye ɲori, alitolu mu ye banku dindoo le diŋyaa soto. N naata a ɲininkaa, muŋ ne ye a saabu parliamentary election janjaŋolu keta, i dammaa le maŋ laa noo ɲoo kaŋ? Komiŋ ko moo jamaa be, moolu be lafiriŋ miŋ na within the diaspora. A ye jee fanaŋ explain. Saa a tuta ite le bulu, i ye Ousainou na jaabiroolu jiibee. Bari nte miŋ ka a ɲininkaa, niŋ i ko i be nte crucify la, walla ite mu suluu saajii maa le ti, anduŋ ite le nte la wo crucify o, ite maŋ soŋ ka wo fintindi. Ɲinnu miŋ bee ka diyaamu, kiliŋ ti jee miŋ ye wo seyi la wooloo to. Anduŋ Ousainou na wo taata le viral. Viral. Because miŋ taata WhatsApp o to, wo le siyaata. Haa. Bari, n ŋa ɲina la wo moolu minnu, n ka moolu minnu na kumoo fo ali ye, minnu ye a loŋ ko i loota jaŋ ne, tili wo tili i se Suntu Tuure, tili wo tili i se Suntu Tuure la kuwo fo. Haa, moo ɲanta diyaamu la Suntu Tuure ye, Suntu Tuure ye tribalism le ke, Suntu Tuure teŋ niŋ teŋ. Ali ŋa n lamoyi ɲiŋ na. Ali ŋa n lamoyi ɲiŋ na. Ali se hakoo boyindi n ɲe de. Bari fo n se n lamoyi ɲiŋ na doroŋ. Ali se hakoo boyindi n ɲe. Haa, ali se hakoo boyindi n ɲe de. M maŋ a wuli ɲiŋ kamma puru ka moo niyo koyandi. Bari ali ŋa n lamoyi a la. Tey nag dama def voice bi pour xamal Gambia li xew. Bugg a xamal ndaw yi. Parce que bari na ñoo xam ne dañoo tërërëri rek, waaye xamuñ li xew. Nit nag dafa baax, balaa ngay wax dara, mu fekk nga am ci lu la leer. Gis nga politique bi, ndaw yi dañ dee wax ne du ma bokk ci politique, waaye bu mu tàngee at bii, ñëpp a bokk ci politique, ñëpp a ci dee wax. Lu tax ñëpp di ci wax? Parce que politique is a daily life activity. Mu neex la, mu naxari la, su politicians yi mess up rek, Gambia yëpp a mess up. In any other country, su politicians yi mess up rek, dëkk boobu dafa dee mess up. Te right now, si crisis boobu noonu lañ nekka. Kon lu tax ba duñu wax si politique? Foog ñu wax, parce que politique moo ñu yore. Politicians yi ñoo ñu boot, ñoo jiite, ñooy président, ñooy ministre, ñooy yépp. Kon foog ñu wax si ñoom. Tey nag lu ma bëggoon a wax mooy, ñu ne Yaya Jammeh, Yaya Jammeh dafa yàgg si nguur, dem na. Dëgg la de, ñu xeex ko ba mu dem. Waaw, Yaya Jammeh ku war a dem la, ku waroon a dem la te dem na. Waaye ndax kuy remplacer Yaya Jammeh, kooku dina mun a yore dëkk bi? Loolu is another question. Te kooku suñ taxawut ba mu dëgër, ba gis ne ku war a remplacer Yaya Jammeh ku déggu la, ñi nekk ci gannaawam dañ déggu, kon Yaya Jammeh dafa nekk lu ndaw si Gambia. Kon li ñëw moo ëpp lu Yaya Jammeh. Right now, ñi nga xam ne ñooñu lay wax ne ñoo yore réew mi, ñoo gën a corrupt Yaya Jammeh. Fenn lañ tanee Yaya Jammeh angum si rey bi ak tooco nit ñi ak tëj nit ñi. Foofu la gaay tanee Yaya Jammeh angum. Waaye ñii ñoo gën a corrupt Yaya Jammeh. Xam nga lu tax ma ne ñoo gën a corrupt Yaya Jammeh? Parce que ñoom ay paa yu màgget yu yàgga di ut, greedy old fools, ñu bugge, ñooñu lañ jël Gambia jox leen ko. UDP waruñoo na nangu UDP mu musa lead si dara Gambia. Fu mu ne nii ñu ngi wax ne coalition. Man waxoon naa leen ko de before elections bi, ma ne coalition amut. Coalition amut. UDP moo am. Gëmuñ ko. Waaye fu mu ne nii leer na si ñëpp. Ndax coalition dafa am? Coalition amut. Président bi UDP la jóge. Vice président Fatoumata Tambajang UDP la jóge. Lawyer Darboe, Minister of Foreign Affairs, ki nga xam ne mooy boot embassy yu nekk si àdduna bi yëpp, embassy, Gambian embassy boo mun di gis bu nekk si beneen dëkka, kooku ko yore. Xaalis buy jógee si beneen dëkk mu war a dugg Gambia, ñu war ñu koo sarax, parce que ñun Gambia si saraxtu lañ depend, amuñ dara, amuñ resources. Si loxo Lawyer Darboe la moo jaar. Kooku UDP la jóge. Minister of, xawma Fati, something Fati, xawma lands la, xawma local government. Waaw, kooku UDP la jóge. GRTS, ki fa nekk right now, UDP la jóge. So léegi man su ngeen waxee ne coalition, gaa yi jël place yu dof yi jox ko Amat Bah si hôtel bi pour mu dem continuer di fecca foofu noonu ak tubaab yi. Ñu jël FISIS jox ko kii nii, njaago bu tooy bi, mu dem nekk foofu noonu. Jël Youth and Sports jox ko Henry Gomez, mu dem di football. Place yu bàyyi yoo xam ne kii place yoo xam ne ñoo yore dëkka yëpp UDP ñu téye ko, ñu ne coalition. Soo gisee Halifa Sallah nanguut a jël place, lii la. Lu tax defuñ Halifa Sallah vice président? Moom lañ waroon a def vice président, mu doxal réew mi nu mu waree. Parce que tey soo gisee ñëpp votal coalition bi, nekkul ñu fa nekk de, Halifa Sallah la nit ñi gis, ñu am óolute si moom. Su nit waxee ne, ah, man óoluma ñii, waaye danga, ah, waaye Halifa Sallah mu fa, nañ sànni rek dina baax. Waaye ana Halifa Sallah? Halifa Sallah kick nañ ko out. Dañoo maslaa nii rek di defar defar rek, waaye ñun ñëpp xam nañ lu nekk si biir. Ku nekk xam na lu nekk si biir. Ñaareel bi mooy, nit ñi mënuñoo gis ne Lawyer Darboe du ko war a yore réew. Lawyer Darboe criminal la, woyu la, dafa naan ba mandi tëdda. Lawyer Darboe du romb nit ba nuyu ko. Lawyer Darboe dafa réew, yëg boppam. Naankati sàngara ba mandi. Lawyer Darboe dafa dem, dañ ko fay yónnee mu demal Gambia fii na, mu dem naan foofu mandi tëdda. Du fa def dara. Lawyer Darboe, ñuy wax ñu naan Mama Kandeh dafa bëgg a jigéen. Barrow ku ko gën a bëgg a jigéen dafa am? Du Barrow fii la dem rental jigéenam yi di leen, këram yu mu dee rent di ko jox jigéen ñi. Muy dem foofu noonu seeti jaaxaam yi di be daanu rab foofu. Barrow ku ko gën a bëgg a jigéen dafa am? Ñu wax Mama Kandeh dafa bëgg a jigéen. Mama Kandeh góor la. Waaw. Xolam set na, xolam rafet na. Su buggee jigéen sax, jigéen yu mu dee bugga daf leen di takka teg leen këram. Duy am janxa rental ko néeg. Am ñaari jabar rental janxa néeg. Barrow loolu lay def. Waaw. Lawyer Darboe tam di se Mai Fatty di criminal bi nga xam ne mu ñëw fii di practice law Nigeria, fekk nekkul lawyer. Mai Fatty dafa fa ne nit ñi xamaluñ ko. Dem Nigeria di practice law, fekk nekkul lawyer. Di nax nit ñi, fa ne nit ñi xamuñ. Mai Fatty di ñëw fii, Yaya Jammeh galgal ko mu daw. Mai Fatty dafa di nit ku baax, ko war a def place. Ñoom Mai Fatty, ñoom Lawyer Darboe, ay nit ñu corrupt, ñooñu ngeen jël jox leen place, ñu ne ñooy yoree Gambia. Ñooñu dañ baax. Ñu jël tooy bi jiital ko, ñu def ko président. Nañ dem rek. Acca ñu dem, gisaguñ dara. Ñu ne Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Du commencé nañ di delloo si ay boy jógee Libya di ñëw. Next minute ñu ngi dem Europe. Suñ doom yi yu xam ne dañ rëcca yëpp dugg Europe, dañ leen di delloo si fii. Lawyer Darboe dem na sign, ñu jox ko xaalis. Mu jël xaalis bi di ko naanee sàngara fii. Lu nëbbu nëbbu dina feeñ de. Ñu wax naan la Sallow Sandeng hero. Sallow Sandeng fu mu nekk hero? Sallow Sandeng greedy moo ko rey. Sallow Sandeng dafa dem electoral reforms, loolu la gaa doon xeex di. Lawyer Darboe nax ko, ne ko demal, su ma toogee nii laa la def, nii laa def. Buggee moo tax mu génn si mbedda bi di wax foofu noonu, ñu galgal ko, ñu marto ko, mu dem dee. Ñu naan hero, fu mu nekk hero? Sallow Sandeng dafa di hero? Ñu gis nañ fi hero yi, ñoom Deyda Hydara, ñoo xam ne dañ taxaw Gambia, ak beneen hero bu fi nekk nga xam ne Halifa Sallah, ku am problème nga dem taxaw ko, muy weje Yaya Jammeh ba nga génn si problème boobu noonu. Ñu nga xam Sallow Sandeng from nowhere génn si taxaw si mbedda bi laaka soose foofu noonu. Di moo tax dëkk bi mënut a dem, because too much of greedy people ñoo fi nekk. Too much of greedy people. Soose yu baax yi yëpp nekkuñ UDP. Soose yu bon yi, greedy yi rek ñoo nekk UDP. Te soose fu mu bëri, dara du dee baax foofu noonu. Waaw, ñun ñëpp soose sax dañ ko dee wax, ñu ne soose baaxut. Soo gisee soose bu baax, baax na de, waaye soo gisee soose bu bon, fu bon em fa la dee àgga. Parce que dañ ñeme, ragaluñ dara. Nañ seetaat suñ boppa. Ñii paa yi dañ war a génn fii. 3 years lañ leen may. 3 years, buñ ko romba, suñ ko rombee du baax. Ok, baadiŋolu, waatoo miŋ tuta jaŋ a maŋ jamfa. N lafita miŋ fo la ɲiŋ dulaa to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ miŋ be diyaamoo la teŋ, from my own analysis, a maŋ ke, ali hakatu, a maŋ ke moo ti, ali hakatu, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo la teŋ, a maŋ ke APRC nka ti. Because niŋ APRC nkoolu loŋ, wolu they are so arrogant. Wolu te moo doolu taa la i ye support, even Deyda Hydara ɲolu. I te wolu la kuma fo la. Wolu be miŋ fo la doroŋ, wo le mu haa, Yaya Jammeh bi naa muru naŋ ne. Because ŋa a je le APRC nkoolu minnu ye a loŋ ko i ka diyaamu. Bari APRC nkoolu faŋo buka haaɲi ɲiŋ ɲoŋo fo la. Bari ɲiŋ miŋ fanaŋ ye ɲiŋ fo teŋ, a maŋ a fo niŋ kandoo la, a ye a fo niŋ suruwaa kaŋolu la. Bari fo wo ye guarantee dii ntolu la le, ŋa loŋ ŋa a fo ko suruwaalu mu tribalistoo le ti. Suruwaalu maŋ ke tribalistoo le ti. Musoo miŋ ye nte kuluu, wo maŋ ke tribalistoo ti, wo mu suruwaa le ti. Musoo miŋ ye nte karandi, wo maŋ ke tribalistoo ti, wo mu suruwaa le ti. So, ɲiŋ na ɲiŋ keɲantayaa kaŋ, wo te loo saabu la ka a fo ko suruwaalu mu tribalistoo le ti. Niŋ miŋ ye wo fo, i ye n la n na tamboo le ke. Nte nene loota jaŋ ne n ko, mandinkoolu miŋ ka sii fatanfansayaa fo i daa la, wolu mu kawuyee le ti mandinkoolu kono. Suruwaalu miŋ ka sii fatanfansoo fo i daa la, wolu mu kawuyee le ti suruwaalu kono. Anduŋ sii wo sii niŋ i be Gambiya, i ka sii fatanfansoo fo jee, ite mu wo siyo kawuyee le ti, ite wo mu wo siyo sadaa le ti. Bari niŋ ŋa a tara daliiloo miŋ ye a saabu ŋa baafiŋo buusu. Niŋ baakoyoo ye wo daliiloo ke, n ɲanta wo baakoyoo fanaŋ buusu la le. Niŋ Suntu Tuure diyaamuta a ko, kaatu ko mandinka diŋolu a ka wolu le je, i be Lawyer Darboe neŋ kaŋ. A naata a ko i ye ko, Mandinka diŋolu, ali ali hakkiloo tu, ali maŋ ɲiŋ tara ali la alifaalu la. Moolu ye a ke, i ye a samba viral, haa, Suntu is a tribalist. Keebaa nene be looriŋ ne waatoo miŋ ye a loŋ ko demonstrationoo be keriŋ Gambia. Keebaa koto, hani ye a tara ntolu ŋa a loŋ ko hadamadiŋo niŋ a futata kotoo be kotoo to, a ka seydindiŋyaa to le. Keebaa ɲiŋ loota le a ko, i be Ousainou Darboe bula la bii, Mandinkoolu, ali naa ŋa seyi Mandinkayaa to. A ka muŋ ne fo, ali naa ŋa seyi Mandinkayaa to? Wo le mu ɲiŋ ti ko, Ŋaleŋ Sonka la waatoo la, Kelefa Sane ɲolu la waatoo la, Mama Janke Wali ɲolu la waatoo la, wolu ka wataajoo bayi le, niŋ Yaya Jammeh ɲolu siifaalu ye tajiranteelaa ye laa wolu kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu a ye kumandiroo ke, a ko, ali ŋa bo n na keebaalu la, ŋa wataajoo bayi, n kana ke bii moolu ti minnu ye a loŋ ko i be society jamfaa la le. Bari wo radiolu bee ye a play jaŋ ne ko haa, Mandinkoolu pareeta tribalism le la. Hani ye a tara moo wo moo wo keebaa loŋ a bota daamiŋ, wo keebaa maŋ, niŋ a naata naa fenkoo la, like government na walla fenkoolu, wolu maŋ kummaayaa baake. Moo miŋ ye ɲiŋ fo, a ye a fo niŋ suruwaa kaŋo le la de. Ntolu te a fo la noo fo suruwaa loŋ, fo suruwaa teŋ. Bari hani ye a tara suruwaa loŋ, ntolu niŋ nte loota jaŋ ko suruwaa le mu tribalistolu ti, wo be ke la nte ye lanna tambi baa le ti, a be ke la n ye hakkili dooyaa baa le ti. Hani ye a tara ŋa a loŋ ne ko, niŋ suruwaalu siita le minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke tribalistolu ti, wolu maŋ miŋ dii noo nte la, wo le mu i niyo ti, i maŋ miŋ wutu ka a dii n na. Bari feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a naata puru ka hadamadiŋo teranga, puru ka i diŋo teranga, puru ka i siiɲoo teranga, ka i maramoo teranga, wolu ye wo bee ke nte ye le. N be ɲiŋ video miŋ ke kaŋ teŋ, musoo be n jiibee kaŋ teŋ right now, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Aunty Ndey Mbergan Jobe ti. Nte be Ndey Mbergan Jobe bulu, n be a la suwo kono. Kuu te keriŋ a maŋ miŋ ke n ye. Fo Ndey Mbergan, jumaa le, alitolu le la suruwaayaa be wo ɲaato, walla fo alitolu le la muŋ be wo ɲaato? So niŋ bii ɲiŋ musundiŋo ye keeɲantayaa ke jaŋ, wo maŋ ɲaŋ na saabu la nte ŋa naa loo miŋ be keriŋ jaŋ, n ko haa, i ye a loŋ ɲiŋ problemoo faŋo bee mu suruwaalu le ti. So walla moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ kumandi suruwaalu la. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be lanna tamboo la, ali be taa rajoolu to, ali be diyaamu la, ali be videolu dadaa la, ali be keeɲantayaalu ke la, ali be a fo la suruwaalu fanaŋ ɲanta i la patii le loo la, ali ŋa n hakkiloolu tu. A keta ɲaa wo ɲaa, ali ɲinata baake le. Paa Laay bii ɲiŋ struggle kono, i ye teeri le soto miŋ tambita Pata Sedikan na. Pata Sedikan mu Mandinkoo le ti. Walla niŋ Pata maŋ tribalist ite kaŋ, ite maŋ right soto ka a fo Mandinkoolu mu tribalistoo le ti. N ɲanta n hakkiloolu tu la wo to le. Ite niŋ moolu miŋ ka kuu ke, wolu mu Mandinkoolu le ti. So niŋ i loota Mandinka kiliŋ na kuwo le kamfaa, i ko haa, Barrow la mansakundaa, a jiibee moolu miŋ te a dookuwo la, directorlu, managing director, kabiriŋ ite ye wo listoo bondi naŋ Freedom, i ye a je ko i ye Mandinkoolu doroŋ ne ke managing director niŋ kuu koteŋolu. Doolu be a fo la ko Barrow fanaŋ fele, i maŋ a je saayiŋ, a ye moo doolu le appoint ambassadors at large, a dunta jaŋ ne. N ko, niŋ ali lafita dookuwo la Barrow la mansakundaa, ali bo America, ali ye taa Gambia. I te ali ke la ambassador at large ti, ali ye tara siiriŋ America jaŋ, a maŋ possible. Dookuu dantaŋ ne be Gambia, Gambia diŋo bee ka miŋ ɲini. So ite te i faŋo jiibee la, i ye a je ko ite le warata, i ye a miira ite be tara la siiriŋ ne, Gambia ye naa wuli ko i ko ŋa taa ŋa dookuwo dii i la, fo ite le mu jumaa ti? So ali ŋa n hakkiloolu tu. Ɲiŋ musundiŋo ɲiŋ, ŋa a condemn le bii, ŋa a condemn le sooma. Miŋ faŋo ye a support, ŋa wo faŋ condemn le. Anduŋ moo bee ye ɲiŋ moyi le, because ɲiŋ taata le viral, ɲiŋ. Nte moo miŋ doroŋ doroŋ ye ɲiŋ kii n ɲe la, a taata le fo 117 inbox about only this. About only this. So, moolu te a fo la i maŋ ɲiŋ moyi, niŋ ali ye Suntu taa address, Suntu doesn't represent the UDP. Ali kana Suntu la busoo taa, ali ye Ousainou busa wo la ko a buka diyaamu. Bari ɲiŋ naata le a ye ɲiŋ fo, anduŋ biriŋ a be a fo la, a ye a faŋ duŋ, hani a mu Joolaa le ti, walla a mu muŋ moo le ti, a ye a faŋo duŋ suruwaa kuloo le kono. Walla suruwaalu ɲanta finti la le, i ye ɲiŋ condemn de. Sako, m maŋ a fo suruwaalu bee, suruwaalu minnu ye a loŋ ko n dali te i moyi la, i be diyaamu la. Ali ko Ousainou Darboe, moolu be tribalism la le, a maŋ a condemn. Bari alitolu suruwaa diyaamulaalu, each and every one has a responsibility puru ka ɲiŋ musundiŋo condemn in open. Muŋ na ali maŋ a ke? Fo atelu ka ali maŋ ali faŋo sasi diyaamoo le la? Nte ŋa Jiite condemn jaŋ ne, hani a ye a tara ɲiŋ ye miŋ fo, Jiite te wo fo noo la moo ye, hadamadiŋo ye. Bari n fintita jaŋ ne ŋa Jiite condemn, hani a ye a tara Jiite faŋ maŋ kontaani nte kamma. Bari daliiloo miŋ ye a loŋ ko ŋa Jiite condemn, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ ɲoŋolu bi naa le ka bo naŋ kara doolu la. Niŋ n maŋ wolu condemn, i bi naa muŋ ne fo la n ye? Haa, fo Jiite maŋ a ke. Haa. Thank you very much, Ndey. Fo Jiite maŋ a ke. Bari alitolu bee be siiriŋ, ali ka ali ye diyaamoo le noo. Niŋ miŋ wulita, wo ye naa, haa, naafikoolu ye taa jee, double standard. M be miŋ fo ɲe, i ye hadamadiŋo je. Hadamadiŋo buka moo bee satisfy noo. Hadamadiŋo, niŋ i lafita moo bee satisfy noo la, i ka ke moo jawoo le ti. Hadamadiŋo, niŋ i lafita moo bee satisfy la, i ka ke janfantuŋo le ti. Hadamadiŋo, niŋ i ko i be moo bee satisfy la, i ka ke moo kunna kuwo le ti. Kaatu ko i buka tooɲaa je. Niŋ doolu diyaamuta, i taa wolu ye ko alitelu le ye tooɲaa fo. Niŋ a meeta a ye wuuri, i ye naa i ye i faŋ kete ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye ɲiŋ ke. Niŋ a meeta a ye kete ko nte be ɲinnu le kaŋ. Ntolu ŋa ali loŋ ne. Ntolu ŋa ali loŋ ne, ali maŋ fisiyaa ntolu ti de. Ntolu maŋ fisiyaa alitolu ti, bari ali maŋ fisiyaa ntolu ti. N denta Gambia le la. Gambia le mu ntolu taa ti. Niŋ moolu be struggle kono, m be diyaariŋ, n ko mansakundaa ye faliŋ. Tiiɲaaroo miŋ keta sanji 22, niŋ atelu lafita wolu ye fix within 90 days, i ye a miira atelu maŋ ke dreamers ti baŋ? But I will call you dreamers. Atelu mu siiboolaalu le ti. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo la. Ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Ntolu media, we have a very big responsibility, a very big role. Ŋa a loŋ ne ko there is no proper regulations when it comes to online radios. Bari ntolu faŋo le ɲanta n faŋo regulate la, hani n maŋ journalism la ethics jiibee, bari ŋa hadamadiŋyaa la ethics jiibee. Muŋ ne mu hadamadiŋyaa la ethics ti? Ka tooɲaa fo, ka i foɲo naafikiyaa la, ɲiŋ ne mu ntolu la ethics ti. Sako niŋ ite ye ntolu la ɲiŋ dookuwo taa, i ko ɲiŋ ne be ke la i la dookuwo ti. Ali ŋa n foɲo sadaa daanoolu la ɲiŋ dookuwolu kono. Niŋ i ye sadaa daani ɲiŋ dookuwo kono, moo miŋ ka sadaa dii i la, ite haaɲi la ka tooɲaa fo a ye. Ali ŋa sadaa daanoo bula dookuwo kono. Ali ŋa dookuwo ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Ntolu be dookuwo ke kaŋ ne, anduŋ m be surviving ne. Yes. A maŋ ke tili wo tili le m bi naa ŋa sadaa daani dookuwo kono de, hani de. Soo leen ñëwee si paper bi, click leen si lii, suñu GoFundMe mu ngi fale, suñu PayPal ñu ngi ko, ntolu sadaa daanoo maŋ sii ɲiŋ dookuwo kono, tooɲaa fo wo le n sii ɲiŋ dookuwo kono. Niŋ advertisers o lafita i naa niŋ ŋa advertise, wo is part of the media industry, media industry advertisement ne ka a londi. Anduŋ wo maŋ foloo bii. Ɲiŋ ne ye a saabu media agency lu loota, advertising agency lu loota puru ka media le fund. Because media fanaŋ, without funding, it cannot do most production because contents are very difficult sometimes. Bari niŋ n ko m be sadaa daanoo warandi la jee doroŋ, m bi naa muŋ ne ke la? M bi naa ke la Google advert ye slave le ti. In being Google, puru ŋa ke Google advert ye slave ti, wo be muŋ ne ke la? Wo le ka ɲiŋ double standard naa fee naŋ. Ali ŋa n foɲo wo la. Professional journalist, professional journalist. N ko, a beggar have no choice. A beggar have no choice. Niŋ nte ka ɲiŋ programoo ke a duuta ɲaa wo ɲaa, niŋ moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko nte ka begging ke, moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka kodoo dii n na, n ka ɲiŋ ŋa feŋolu joo wolu la, n ka kuwolu bee ke wolu la. Wallahi, n te taa noo wo moolu yaa, n te taa noo wo moolu yaa, ŋa a fo n ka wolu against le. Because n soto buloo be wolu le bulu. Niŋ ŋa wolu against, miŋ ka naa n na jaŋ a be kuntu la le. Kuraŋo te joo noo la, kuu doolu te joo noo la. So, ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa, Ala le ka diiroo ke. Ala le ka sooroo ke. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko i faata moolu nooma. Yaya Jammeh, moo jelu le ye moo faa ali ka a je puru ɲiŋ kamma la i se fankayaa? Muŋ na wolu fankayaata le? Bii wolu la fuwaariyaa le lafaata aniŋ i la maloo. Moolu ye nendiroo ke Yaya Jammeh le puru ka a la dookuwolu soto. Wolu bee be keeriŋ jaŋ ne. Moo te Gambia ye kuu wo kuu loŋ, hadamadiŋolu ye a ke Yaya Jammeh le puru i ye firiŋ. I maŋ firiŋ noo, i la fuwaariyaa maŋ tala fo ka kafu waati wo waati. Anduŋ a maŋ naa daŋ fuwaariyaa la, maloolu le bi jee. Musoolu ye keelu taa le ye sacrifice ye dii Yaya Jammeh la. Keelu ye i la musoolu cika le ye sacrifice ye dii Yaya Jammeh la. Musu kuntaŋolu ye i la faanoolu koloŋ Yaya Jammeh le dookuu kenseŋolu kaŋ, tanko ye dookuwolu soto. Keelu taata le ye bota i la keeyaalu to, i keta musoolu ti, danko doroŋ ye dookuwo soto Yaya Jammeh bulu. Ŋa a bee je jaŋ ne Gambia. Moolu taata le ye diŋolu bondi ka i dii Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh ye diŋolu tuluŋ, danko itolu baamaalu be palaasoolu miŋ to ye tu wolu to. Ŋa a bee je jaŋ ne in these 22 years. So, niŋ atelu ko wo mess ɲiŋ be clean na le within 90 days, ali ka ali faŋo le neenee, you are dreamers. Ali faŋ neenee bula. Ali ŋa deŋ Gambia, ntolu le denta Gambia la. I si mee America ɲaa wo ɲaa, i te ke la Uncle Sam ti. I si mee Angleterre ɲaa wo ɲaa, i te ke la John Bull ti. So saayiŋ n ka muŋ ne hati hati? I si mee Sweden ɲaa wo ɲaa, i nene te ke la i la Ericsson ti. So i ka muŋ ne hati hati? Ali ŋa ɲinnu bula, ali ŋa ke foroolu ti n na dookuwolu kono. Niŋ n ko n be tooɲaa le fo la, ali ŋa ke tooɲaa foolaalu ti. Nte la ɲiŋ foromoo to, niŋ moo naata jaŋ ŋa layinoolu yele. Moo naata jaŋ ko a be suruwaalu kuu fo de doroŋ, n be a fo la i ye le ko stop, walla n be i bondi la jee le, because moolu ye nte loŋ ne. I don't take that. Niŋ n ko faŋ nendiroo maŋ lafi wo la n na ɲiŋ foromoo to. Niŋ i ye nendiroo samba naŋ jee, n niŋ ite le ka duŋ ɲoo la, ŋa wo ke jaŋ ne how many times? Tunko Marena is my best friend niŋ a naata ɲiŋ struggle kono la. Every day n niŋ a ka diyaamu le. Bari luŋo miŋ na Tunko ye musundiŋo la fenkoo samba naŋ, hani a tara wo maŋ garaawu. Musundiŋo faŋo le ye wo fo a daa la, anduŋ nte ŋa wo le play, a maŋ ke ko Tunko ye kaŋo laa wo kaŋ ne. Bari n niŋ Tunko sonkata jaŋ ne kaatu ko muŋ ne mu, n ko a ye le ko nendiroo bi jee le, baa ko n ye hani nendiroo ti jee, n naata a play ŋa nendiroo tara jee, wo ye n kamfaa. So n ɲanta ke la wo le ɲaama. Niŋ i ko n be looriŋ ne ka tooɲaa fo, tooɲaa miŋ taata Moodu la maafaŋo la, niŋ i ye wo fo, tooɲaa doo miŋ taata Aisatu la maafaŋo la, i ɲanta wo fanaŋ fo la le. Bari i te a fo la ko Aisatu, niŋ ŋa wo fo n niŋ a be kuyaa la le, n batu ŋa Moodu tammaa taa fo. Niŋ i keta wo ɲaama, i be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa moo ti, i be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i mu manaa manaa moo le ti, i be ke la bilaa koroo le ti ɲaakuubaloo. Haa, anduŋ hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la bilaa koroo ti, niŋ n taata fo ŋa kuu loŋ fo ka baŋ. Muŋ ne be a saabu la n be ke la bilaa koroo ti? So jeelu kummaata baake le Gambia. Ntolu maŋ a fo ko politikoo tooɲaa naata le, bari politikoo ye n na aadoolu le tara n bulu. Politikoo ye n tara n siidulaalu le to. Political season o n be wo le kono. Politikoolu niŋ kampeeɲoolu be keeriŋ, karte fayolu be keeriŋ, sonkoolu buka baayi. Bari miŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa laa ɲiŋ na ko, ntolu ŋa aadoo le soto, ŋa cosaanoo le soto, a si ke ɲaa wo ɲaa, ŋa bula wo tooɲaa nooma. N kana soŋ ŋa ke posinoolu ti. Ali ŋa soŋ ɲiŋ na niŋ n boyita, ŋa soŋ ko n boyita le, ŋa wo maariilu boloo seyi, ɲiŋ ne mu hadamadiŋyaa ti. Gambiyanoo ye ɲiŋ ne soto. Ɲiŋ ne ye a saabu, moolu ka taa nuŋ moolu yaa, keebaalu ka taa i dandaŋ. Niŋ musoolu niŋ keelu dunta ɲoo la, musoolu ka taa i ka a fo keelu ye ŋa i boloo seyi le. Bari kee fanaŋ ka musoo boloo seyi le, niŋ kee le boyita musoo kaŋ. Ntolu yaŋ ŋa ɲiŋ ne loŋ, niŋ i boyita i ye wuli. Bari miŋ mu tanoo ti, wo le mu i boyita i balanta wuli la. Anduŋ bii moolu niŋ i boyita, bii moo le kosoo jaata. Niŋ bii moo boyita, a ka feeroo bee ke le puru a ye kuwo soto, kuwo miŋ ye a loŋ ko a si a fo moolu ye ko, muŋ na m maŋ ɲiŋ fo. Moolu ɲanta i foɲo la wolu la kuu kuruŋolu to. Niŋ ite ko wo le be ke la i niŋ moolu dunta ɲoo la, kana ɲiŋ ɲini ɲiŋ kamma la ka a fo i ko, muŋ na m maŋ ɲiŋ fo, hani a tara wo kuwo niŋ a keta, a te ite nafaa la, a te wo moo nafaa la. Ali ŋa wo kuwolu tu jee. Ali ŋa wo kuwolu tu jee, wolu te n samba la noo daa wo daa. So, wo le ye a saabu bii mu teneŋo ti ɲaa wo ɲaa, n ko batu ŋa naa bii n be miŋ be keeriŋ ke la le, ɲiŋ kamma la ka kuwolu bo noo ɲoo to. Moolu minnu ye a loŋ ko i taata i ye n toolu safee dulaalu to, i be a fo la ko haa, Pa Moodu, a dalita ɲiŋ ne la, a ka musu neŋo le ke, Pa Moodu a ka ɲiŋ ne ke. Nte ŋa a loŋ ne ko alitolu mu hatersolu le ti, bari alitolu maŋ nte bondi n noo to, because muŋ ne mu, niŋ nte ŋa alitolu siifaa je, n ka kontaani, n ka a loŋ ne ko Because muŋ ne ye a saabu n ka kontaani? Baa Foodee ko n ye niŋ i baluuta i la baluwo kono i maŋ jawu soto, i la baluwo maŋ nafaa soto. So i ye a loŋ faŋ nte la baluwo ye nafaa soto le, i maŋ a je alitolu ye ali la waatoolu tu jee, ali ko ali ka naa le, ali ka kumoo le fo, haa, Pa Modou, a be teŋ ne, bii fanaŋ a ye muŋ ne fo, bii fanaŋ a ye muŋ ne ke, ntolu tili wo tili n be a fo la le, fo niŋ a maŋ ke. Bari miŋ be keriŋ n be wo le fo la. Anduŋ n maŋ moo ɲoo a kono jiibee, n maŋ sila moo la, hani a tara muŋ ne si ke. N silata moo kiliŋ ne la, n boyita miŋ kaŋ. Bii ɲiŋ programme n silata jumaa la, wo le ye a saabu n naata ŋa Fatou Cham apologize. Kaatu ko muŋ ne mu, moolu ye information o samba naŋ n na page o to, ntolu ŋa a share, ɲiŋ ne keta n na boyidaalu ti. Bari a maŋ ke ko ntelu le ye information o samba forum o to de. Moolu minnu ye a loŋ ko i be wo faniyaalu dabari kaŋ, Pa Modou le ye information, nte maŋ a loŋ ɲiŋ audio faŋo bota daamiŋ. Niŋ ŋa a loŋ a bota daamiŋ, wo be diyaa la n ye baake le, ŋa a maarii la nataaloolu soto, ŋa a maarii la nombali soto, ŋa a la nombali janjandi, aniŋ Gambia diŋolu ye kacaa. Haa. Bari fo ŋa tooɲaa le fo. Kunuŋ kunuŋ, alitelu le be wuuri la jee, ali ko Yaya Jammeh ye moolu batandi. Ali ko m bee ŋa ke kiliŋ ti. Kunuŋ. Bankoo falinta, alitelu ɲanta ke la maakoyirilaalu ti. Ali naata loo, ali keta tiiɲaarilaa ti. Fenteŋ fo ali la kuŋ kiliŋ nafaa. Bari m be kumoo labaŋ na miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko Gambia, kabiriŋ a Fulalaa, a Mandinkalaa, a Seereerilaa, a Joolaalaa, a Baynunkayaa, ntolu le denta Gambia la. Ntolu kafuriŋo ɲoo la barakoo wo le ye Gambia loo. Anduŋ ŋa ɲiŋ siyolu miŋ bee fo, i bee la moobaalu tambita niŋ Gambia la. I la tambi wo tambi i ka muŋ ne duwaa Gambia ye, wo lemu Ala wo maarii Gambia ye baraka. Moo wo moo lafita Gambia tiiɲaa la, ite si tiiɲaa ko nee kuruŋo miŋ ye a loŋ ko a tiiɲaata, a komanta jana moo maŋ lafi a la. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ moolu lafita Gambia tiiɲaa la, i ka tiiɲaa. Moolu niŋ i lafita Gambia tiiɲaa la, i ka tiiɲaa le. Bari ali ye a miira Barrow la mansakundaa be ke la wo tapalee mansakundaa le ti. Daamiŋ ye a loŋ ko alitelu te soŋ na dookuwo la. Niŋ fanoo keta ali ye wuli, ali ye ali faŋo yerefendi ofisoolu to. Ali ye a miira niŋ scholarshipolu naata moo dantaŋ ye i taa, i ye i dii diŋolu la i ye taa karaŋolu la. Ŋa a moyi ko haa, ɲinnu i be diplomatic passport o dii kaŋ i barindiŋolu la, i la family. N ko, ali n ka ɲinnu bondi muntoo le? Where are we getting this from? Jawara la waatoo ntelu ŋa ɲiŋ je jaŋ ne, Jawara diŋolu ye karaŋo ke Gambia le. Primary school to. Bari atolu, ŋa a je le minnu be dookuwo la Jawara koto, i diŋolu, i ye i bondi Gambia waatoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ, bii fele i nimisata, i diŋolu faŋo maŋ itelu faŋo horoma ye i buuɲaa. Niŋ i diyaamuta i diŋolu buka i danku, because itolu fee ka i diŋolu le maakoyi, a tara i ka i diŋolu le toora nuŋ wo waatoo la. Bii fele i ye i diŋolu toora, i diŋolu maŋ ke noo hadamadiŋ korekeriŋolu ti. Niŋ i ye Angalee kaŋo fo jee, i ko kuyiŋ ne be Angalee kaŋo la. Bari i ye a loŋ faŋ ɲinnu mu, i ko ɲaadii le, koojii la ɲiiɲaa. Jiyo be feeneeriŋ, mindoo bi naa faa la, niŋ boroo ye taa, i ye i daa fandi jee, i ye a loŋ faŋ koojiyo le, i buka a kunuŋ noo. Ɲinnu la ɲiŋ tubaabu kaŋ foo bee mu koojii la ɲiiɲaa le ti, i ye a loŋ faŋ. Feŋ te ɲinnu kuŋo kono miŋ mu hadamadiŋyaa ti. Moo miŋ ye a la baluwo bee ke Banjulu, hani Birikama faŋo i maŋ jee loŋ. Ite si Gambia mara, i bi taa muntoo maafaŋ ne? So ali ŋa kalabanteyaa le bula. Ali ŋa n foɲo ka a fo n naata moolu la advice, a tara n be kuwolu le koŋ kaŋ. Ntolu niŋ i ye feŋ wo feŋ taa, i ye feŋ wo feŋ embed jee ŋa a bee loŋ ne. Haa. I ye feŋ wo feŋ embed jee ŋa a bee loŋ ne. So, wo kamma la, PPP mansakundaa, ntolu ŋa wolu loŋ ne. Moo kendoolu be PPP la mansakundaa kono le. Anduŋ hani bii i be continuer i la kendeyaa la le. Bari PPP la mansakundaa department foloo miŋ boyita, wo le mu agriculture ti. Jumaa le be agriculture? PPP la mansakundaa, ali i jiibee. Anduŋ PPP la mansakundaa maŋ ke ko sii dantaŋ ne ye suuɲaaroo ke, a bee le be a kaŋ. Mandinkoolu ye suuɲaaroo ke le ye i diŋolu samba karaŋo la. Joolaalu miŋ be PPP mansakundaa ye suuɲaaroo ke le ye i diŋolu samba karaŋo la. Suruwaalu the same thing. Ali ŋa keeɲantayaa bula, ŋa n faŋolu kalaŋo loŋ. Ŋa n na bankoo, ŋa laa n na moolu kaŋ ŋa bankoo samba. Ɲiŋ bankoo ntolu buka a dadaa ntolu ye, ntolu mu lee kono taamalaalu le ti. Minnu bi naa bankoo liikeŋo domo la, niŋ i ye a tara ntolu ŋa a dadaa, wo le mu nte diŋo ti, ite diŋo, ate diŋo, ɲiŋ dondu diŋo, wo dondu diŋo, ntolu beelu diŋolu. Ɲinnu le bi naa Gambiya topatoo la. Walla ali ŋa soŋ ŋa Gambiya dadaa, n kana tara siiriŋ jaŋ tubaabuduŋ ŋa n kuŋ kiliŋ nafaalu jiibee, ŋa a fo n be wo bankundiŋo ɲiŋ tiiɲaa la. Wo bankundiŋo feŋ wo feŋ ko ite be wo tiiɲaa la, wallaahi, Ala la mansabaayaa to, ite le be tiiɲaa la, i kasaara moolu ye i je. Because wo bankoo mu banku kayiramaa le ti de. Alifaa foloolu miŋ tambita jee duwaata le, i la duwaalu jaabita. So niŋ ite maŋ duwaa muta feŋ ti, i maŋ wo alifaa foloolu karaŋo loŋ, because i faamaa maŋ wolu fo i ye. So alifaa foloolu miŋ tambita jee, i la duwaalu jaabita de, anduŋ hani bii i la duwaalu be jaabi kaŋ ne. Ala maŋ i la duwaalu continue la jaabi la, Ala kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Ali ŋa n foɲo tribalism la, a te n samba la noo daa wo daa. Mandinkoolu minnu ka a fo, haa, UDP Mandinka party le ti, niŋ nte ŋa a moyi miŋ na, n ka i condemn le, n ka a fo ite mu kawuyee le ti, ite mu toolee le ti. Muŋ ne be UDP ke la Mandinka party ti? Suruwaalu minnu be a fo la fanaŋ ko ali ŋa taa ŋa n na suruwaa partiilu loo. I ye a loŋ ite ka diyaamu i hakiloo ko, nte ŋa a miira faŋ ɲiŋ Pa Laye mu moo intelligent diŋo le ti. I ye a loŋ faŋ ɲiŋ be teŋ ne. Bari i ye a loŋ faŋ tooɲaa loŋ, i ko hadamadiŋo kana jooja a la pareeɲaa la de. Niŋ i ye hadamadiŋo jooja a la pareeɲaa la doroŋ i ka boyi le. Bari i ye a loŋ faŋ Pa Laye ko, doo le ka a fo n ye ko fo Pa Laye ka practicing law le ke. N ko Pa Laye keta lawyer ti daa wo daa. Daa be laa la wo to le ko. Wo be ke la Animal Farm le ti. Pa Laye, moolu ko Pa Laye, Pa Laye bota jaŋ ne a taata Dakar dookuu ɲinoo la. Jumaa le ye a interview, Mandinkoo le ye a interview, Sheriff Bojang Junior, n niŋ wo baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo le ye a interview ka a fintindi West Africa Democracy Radio. Ka a ke moo kummaa ti. Muŋ na i ye a loŋ faŋ ɲiŋ Pa Laye ɲiŋ, i ye a loŋ faŋ ɲiŋ nafaa mu a jee le ti, ka a je wo le mu a nafaa ti. Nafaa te ɲiŋ na. Bari moo miŋ ka tribalism taa, i ka a ke véhicule ti, i ka a waafi. I maŋ malu, i maŋ sila, i maŋ maloo soto, i ka naa loo moolu ɲaato, i ka a fo ko haa, n maŋ naa apology la, bari ɲiŋ ne be keeriŋ. Waay, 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 waay. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye waay. Ali ŋa tooɲaa fo. Niŋ Pa Laye diyaamuta teŋ, imagine niŋ Mandinkoo le fintita a ye ɲiiɲoŋ ke, a ko saayiŋ ŋa Mandinka party faŋo loo, ŋa UDP buruka, ali Mandinkoolu, ali m bee ŋa ke kiliŋ ti, ŋa Mandinka party loo. Tonnuŋ bii, nte m moyi la noo, nte n kuŋo ji, nte n inna. Tonnuŋ bii tubaabuduu jiijaata. Tonnuŋ bii tubaabuduu jiijaata. Tonnuŋ bii jaŋ ye a fo, dulaa doolu ye a fo. Bari let me give you one example. Senegal, Suruwaalu dammaa te Senegal, Mandinkoolu bi jee le, Joolaalu bi jee le, because niŋ i naata Casamance la South jiibee, région Sud, wo bee mu Joolaalu ti. I ye naa Pakao jiibee, wo bee mu Mandinkoo le ti. You go to Sédhiou, wo bee mu Mandinkoo le ti ka taa. You know, i ye taa dulaa doo to, Matam ɲolu, Podor ɲolu, wolu bee mu Tukulooroolu le ti, Fuloolu. Bari bii Senegal, niŋ i maŋ Suruwaa kaŋo moyi, i la haajoo faŋo te jaara noo la. Bari muŋ na i naŋ nte yaaka la Senegal la? Ali ka Mandinkoolu moyi le, i ka a fo haa Senegal jaŋ Suruwaalu, haa ntolu Mandinkoolu fanaŋ be teŋ. Ali ka Joolaalu moyi le, i ka a fo haa ntolu Joolaalu fanaŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Anduŋ niŋ i naata Senegal jiibee, Casamance loŋ i la buntuŋo ti. Feŋo miŋ bee ka bo naŋ, raw material, a bee ka bo naŋ Casamance le. Hani essence o, fuel, i be jikiriŋ miŋ na baajiyo kono, a be Casamance le. Bari niŋ i naata Senegal la minister setup o jiibee, minister miŋ ka bo Casamance, a buka tambi fula la. And it's a whole region. Landing Sane was a minister, you know. Robert Sanyang, miŋ ye a loŋ ko wo le mu the former mayor ti. Wolu nene buka loo i ye a fo ko Joolaalu, ntolu fanaŋ saayiŋ rajoolu to, Suruwaa kaŋo miŋ nangamoo fota jee, wo Joolaa kaŋ nangamoo le ɲanta fo la jee. Gambia, ali ŋa tambi ɲiŋ na, alitolu ko alitolu be siiriŋ America le, jee le mu advance world ti. Bari alitolu be siiriŋ America, ali maŋ feŋ karaŋ noo Amerikanoolu bulu. Fo alitolu karanta miŋ bulu, wo le mu Donald Trump la kafoo moolu ti, minnu ye a loŋ ko they are bigots. Gambianoolu maŋ soŋ karaŋ na Obama la. Ɲiŋ Pa Laye ɲolu mu Donald Trump la taaliboolu le ti. Donald Trump be ɲaamiŋ, a maŋ Pa Laye daŋ feŋ na. Bari Donald Trump ye miŋ fo, haa, m be foreignerlu bali la le ka naa jaŋ. Pa Laye ko Mandinkoolu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Fo a ka n samba Peri Njai la kuwo to. Peri Njai was a leader. Bari a maŋ a fo i faŋ ko ate mu Suruwaa leader ti. Niŋ ŋa n tembe Peri Njai fee to, nuŋ ŋa Gambia fail. Because bii ate le ka miŋ ke le ko, Gambia, Senegal ɲanta n hakkiloo tuloo i to le. Senegal la soojaroolu faŋo maŋ ɲaŋ na mee la Gambia. Ŋa a miira bii wo le mu ali la keletaalu ti. Bari fo alitelu ɲinata le Peeri Njaay ko ŋa laa nuŋ Gambia kaŋ, because ŋa laa nuŋ Senegal kaŋ, kaatuŋ ntelu te n faŋo samba noo la. Fo ali ɲinata wo la. Yaara fo ite Paalaa, ite niŋ i la ɲiŋ karaŋo bee, nte ŋa a miira fo ite karanta le, yaara faŋ ɲiŋ maŋ karaŋ, yaara faŋ ndeysaan. Hadamadiŋo loŋ, hadamadiŋo jee niŋ a loŋo maŋ ke kiliŋo ti. Hadamadiŋo loŋo niŋ a jee maŋ ke kiliŋo ti de. Moo miŋ ye a loŋ ko i ko i ka naa Paalaa ye condemn le, niŋ i maŋ ɲiiɲoŋo fo noo a ye, i la wo condemnoo maŋ nafaa soto. Ali a fo Paalaa ye ka miŋ fo, ali ye miŋ fo Suntu Tuure ye, ali wo fo Paalaa ye. Ali ye miŋ fo Fabu Saane ye, ali wo fo Paalaa ye. Ali ye minnu fo wo Keebaa ye nuŋ, ali wo fo Paalaa ye. Who is Paalaa? Ali ka naa, ali ka loo jee, ali ka a fo haa, bari i ye a loŋ ɲiŋ faŋo a maŋ a miin, a ko le ko controversial Sunday. What is controversial Sunday? Controversial Sunday, wo le be duŋ na ka duŋ Mandinkoolu la. Fo controversial Sunday, wo le be a saabu la Mandinkoo ye taa ko haa, bii mu controversial Sunday, taa fo suruwaali be teŋ. Ali kalabantee ye a bula. Ntolu niŋ ali be duŋ na ɲoo la le, ntolu saayiŋ maŋ taa any professionalism jiibee la with the guidelines. Niŋ ali ye n buŋ beroo la, n be ali buŋ na le, fo ŋa ali ɲaalu teyi. Ntelu te soŋ na wo la saayiŋ de. Gambia mu ntolu bee le taa mu. Alitolu miŋ bee ka diyaamu. Kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko wo le suŋo jamfata nte ti Gambia. Nte mu Gambia diŋo le ti. N mama worowuloolu bee mu Gambia diŋolu ti, n si a fo fo ŋa a footi ka fo. Wo le be keeriŋ. Ɲiŋ feŋo niŋ i ye a fo a ka i batandi le. Muŋ na a ye a be i batandi la? Niŋ nte ko n mama worowula be Gambia le, ite fanaŋ mama worowula be Gambia, a fo. Bari niŋ ite mama worowula te Gambia, mama kiliŋ dammaa le be Gambia, i te a fo noo la. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Wo kamma la ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, waatoo fele a taata, programoo meeta, ŋa ɲiŋ musu nooriŋo miŋ fenke teŋ, bari ɲiŋ musoo la kuwo balafaa warata, because ate fanaŋ ye a ɲaa tiliŋ halakoolu la. Hadamadiŋo, nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko, i ye moolu je, i ye Paalaa je bii a be kufandiŋ ɲaamiŋ, aniŋ ɲiŋ musoo miŋ be diyaamoo la, ali ye i je le bii i be kufandiŋ ɲaamiŋ, aniŋ ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be Mandinkoolu attack la, itolu ko Mandinkoolu loŋ tribalistolu ti, a tara itolu loŋ. Ali ye i je le i be kufandiŋ ɲaamiŋ. Nene, n be ali niŋ mansaali kiliŋ ne bula la jaŋ. Duntu Malaŋo, a maŋ feŋ ke Ala la. Bari niŋ a faritita, Ala ka a halaki le. Ala ka Duntu Malaŋo halaki ɲaadii le? Duntu Malaŋo niŋ a la wo pere, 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 wo pere, pere, Ala ka dampaŋo le dii a la. Niŋ Ala ye dampaŋo dii a la, ate ka tii le firr, a ko ate mu kunoo le ti. A tara ate maŋ ke kunoo ti, ate mu Duntu Malaŋo le ti miŋ ye dampaŋo soto. Ali ye a loŋ ne wo Duntu Malaŋ ka taa halaki muntoo le. Because niŋ ite tiyo maŋ ke i la mankutoo ti, i tiita, i ka futa dulaa be dulaa to, i ka bataa le. So Duntu Malaŋ ka taa bataa daa wo daa, ka a tara a be fankaasoo kuŋo to, walla a be taakaayi santo la, niŋ ate bataata a jolonta wolu kono, ate ka buruka wolu to, moo buka a je ɲaa. Walla ɲinnu minnu ye a loŋ ko i be tribalism promote kaŋ Gambia, ɲinnu be ko wo Duntu Malaŋo be ɲaamiŋ. Ala ye dampaŋo dii i la, i be halaki siloo le kaŋ. Anduŋ niŋ i ye a tara wo tribalism le be i kono, Ala wo Maarii Ala ye i halaki. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, anduŋ n be a fo la wo le ɲaama, moo te n deyindi noo la Ala la mansabaayaa to, tanko n be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Ala doroŋ ne se n deyindi noo kuuraŋo la fannaa la, Ala maŋ a jamfa la n na. Ala doroŋ ne se n deyindi noo saayaa la fannaa la, Ala maŋ a jamfa la n na. Bari niŋ niyolu be n bala, jaatakendeyaalu be keeriŋ, waati sotoo, ɲaa sotoolu keta. N be ɲiŋ miŋ be keeriŋ bi jaŋ ne puru ka stay. Anduŋ na janda maatende, niŋ ali seeta n bee le be, kaatu jaŋ nte tu la jaŋ, jaŋ maŋ ke yaa ti, n bee le be see la. Niŋ ali seeta ali taata ali ye bumbaalu loo, ntolu fanaŋ bi taa le ŋa bumbaalu loo, raji buŋolu, niŋ ali diyaamuta ali maŋ a fo kuu, ŋa naa ŋa a fo a be keeriŋ ɲaamiŋ. Gambia belongs to all of us. Long live the Gambia, long live the new government, and long live the people of the Gambia. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang. Ali ŋa soŋ ŋa a fo wo ɲaama, ŋa a landi wo ɲaama, ŋa a tu wo ɲaama. Kaatu ko luŋ ne be sii la, ɲininkaaroo le bi naa. I ye a fo ɲaadii le, i ye a landi ɲaadii le, i ye a tu ɲaadii le. Anduŋ, niŋ i maŋ a landi kuu, i ka i diŋolu le batandi. Niŋ i maŋ a fo kuu, i ka i diŋolu le batandi. Niŋ i maŋ a ke kuu fanaŋ, i ka i diŋolu le batandi. Walla ali ŋa a fo kuu, ŋa a ke kuu, ŋa a landi kuu, ŋa a tuu kuu, ŋa kuwo bee ke kuu. I si a je ko niŋ Ala ye diyaa, n koomoo to n na lambeeri se seewoo n kooma. Ala baraka baake, Pa Modou Bojang noŋ, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.